kem jingin leinopna amang ji. Leiset a kipana akim thei poi. Pakai hung lengin o, nei loupi lhunsah in. Genthei chaten leiset gimna adalha nom. O Eden thah nom a chun nei puijin la. hite, O Lalpa David phunga lha a si. Na gam thenga dinga nangin nei gotsa. nikho 746 chan angailut puihoina jal a tuni jong a-angsunga ama vahchoi le tao thei ding, Pathen thua kilamkai thei dinga damna eipeu Pathen thangvahna ipe masapen uvin, Bible chang mun khat in sim inge kate. First Corinth bung 5 chang 14 apat, bung 2 chang 14 apat 16 chan. Tahsa lam mihem ten Pathen Lhagao thu hi ala ji pouve, amaho gel in hichu ngol thu ahi. Chule hichu Lhagao a hetkhen bou ahi jeh chun, athudol chu ahekhen thei himhim pouve. Lhagao mi vang chun thil ijakai ahekhen jin, ama chu la koiman ahekhen ji poi. Pakai lungthim he a, ama hil thei dinga koi ham? Eiho vang chu Christa lungpua ihiuve. Pathen in athu isim u chan cheh uva din phatthei bohpeh tauhen. Tunia Pathen thua eilamkai diu evangelist teni hung hi ding ahin, Pathen vahchoi la sa ding nungah Angeli, Pa Thonglen, Nu Chongneo, Evangelist Hoinu, amaho cheng Pathen vahchoi la isahpeh diu ahi. Pathen in tuni chan gei nikho 746 chan eipuihoi uva, nang jong damna nanei a, chule ahung khom ho jousen damna nei ho. Tuni chan gei eimapui u, Pathen eimapui lou hile, tunia eihon chima hung jou lou ding tamtah um diu ahi. Ahivangin ama mapuina le ama thupeh ahi jeh in thanom tah in niseh in ipang jing uvin, ipan thei jal jing jing uvin, tunin kipa thu asei utin Pathen koma Pathen thangvahna ana peu te, ajeh chu ama jal ahi. Chule counseling class vel 104 chan gei, jani nikhon mi 50 chunglam apangin, lolhing tah in chaina umin Pathen koma kipa thu asei utin, counseling class a hung jao jing ho, apat apat a hung jao ho, lhagao a penthahna nei ho, lhagao a pilhin theina dingin taona ana mang utin, hiche ahin, chulai muna hung kikhom ho, ajao khalou lai um uva le, thangcha niseh a kibol ahin, jao teitei dingin ikideisah uve. Tuni in, inam pumpi uvin Pathen thuphon itahsan tokah uva, Pathen in eikounau hiche gal hi beilou ding. Tuni in, amaho dia itao tilou, eihon ibol thei umpoi. Tuni in, Pathen lhacha ho adeh in, pastor ho, reverend ho, evangelist ho, houbunga lamkai ho jousen, amahon tahsan henlang hile, mipi ho hi abeisa hi dingin ginchatna umin, hijong hiding ahi. Tuni in, amaho jouse, tunia achih le athipna kisunga hinkho mang ho jouse, tunia GMFDI muna eikou, eihoupiu hi Pathen ahi ti ahin hetdoh theina diuvin Pathen henga taopiu utin, chule milham henlang, Pathen lhacha henlang hijongle, tunia chulai muna thuphon dema peng lele ho jong taopiu ute tuni. Pathen ahoupiuva, chulai muna eihoupiu hi Pathen ahi ti ahet chet amu na diu, Pathen kouna channa diu jong tunin taona ana neipiu utin. Ajeh chu Pathen in ibonchauva, inam pumpiuva, ama angsunga lhung dinga eikounau ahi jeh chun, atahsan henlang, tahsan lou, adem henlang, demlou hijong aboncha Pathen kouna jah ding hi Pathen nadei ahi jeh chun, amaho jousen taona neipiu utin. Tunia phat mang ding teni ahin, Pathen vahchoi la sa ding ho, lamkai ho jouse ahin taona kop utin, hicho jouse taona man bang utin, Upa Mangneo in taochaina neipiu intin, ihithei dan cheh in Pathen henga taona namang ute. Hallelujah, hallelujah, kakipah uve Pakai. Nangin chilai taona meitih kong dinga nei thupeh dungjui uva tuni chan geiya kanam pumpiu thalhenga Pakai, kalsong jing ding insung mite ho aphat seh a neipeh jeh uvin kakipana min theng loupi kathangvah uvin ahi. Tuni chilai muna chekhom ho kahiuvin, online a hung pang ho kahiuvin. Keiho jong nangin neisuhat uvin lang, kanam u natundoh nading hiche taona mei hi Pakai, mitlou beh a kati kou cheh theina diuvin, na lhagao a neivon diuvin jong nakoma kataovin ahi. Tuni kin gon kakimanchah nading ho, ijakai kin gona min chong ho nangin nadinpeh a, nalhachate nung dinpin lang, navahchoi lai in chate ho, ijakai dokhang a tou ho kahiuvin, kaphat ho, katahsa u, kalungthim, kangaito nau, ijakai nakhut thengtah kahung kilhandoh uva, hijeh a chu hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao khom uhi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin Pa Thonglen ana kou masapen utin, aman ahin sah chai chai le nungah Anjali, aman hin sa pai ding, hin sa jom pai ding kahin hetsah e, amani phat kahin pe. Hallelujah. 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 Kipa umin, tabang phat hoi phat pha, nikho pha eipeh u masapen pen Pa Pathen thangvah in um hen lang. Inam sung u, igam sung u, Kuki chate, pao khat thote jouse Pathen in phatthei eiboh nau le eingailutna ho hi tuni chan gei hin ahethem lou a, hiche lai mun dem a, hiche lai mun seise a, ahilouleh mi sei themkhat jong melchih keu a, hinkho mang jing jing hon ahetthem theina diuvin Pathen gam tep gam, Kuki nam kangailut, kachate kasah tauve, ti kan avel a, Pathen vahchoi kan sahdoh ding ahi. Ngopu, nang nahung din le nom. Hello, hello. Bass. Kuki nam kangailut, kachate kasah tauve. Leiset a phattheina sangpen Jacob phattheina. Keima eitahsan jouse phattheina hi kape. Ezekiel a phattheina hi um talou hel ding. Tuna kahil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Ei, cross a vannoi kalhatdohna jong um lou hel ding. Dihtah Pathen hin nachanglhah chu kahi ati. Nahampha uve, kahung vil nau lungmong un neiti. Nam sung sem ho ahitai. Namau thil dang kakoi tapoi, nakalse diu jong sep talouva nachop khup jo u ahi ati. Hiche kipa nikho del un nalha pouvinge. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdohna jong um lou hel ding. Dihtah Pathen hin nachanglhah chu kahi ati. Nahampha uve, kahung vil nau lungmong un neiti. Pakai aphai. Pha jousen. Amen. Hallelujah. Nam sung kitomona keiman kasuhtham ding u. Napu napau gangchilsa ho kapeh kit ding u. Mun thuma ka-opkhumna jong soma kabe ding. Hiche lhun kahsen keiman navil jing nau vinge. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdohna jong um lou hel ding. Dihtah Pathen hin nachanglhah chu kahi ati. Nahampha uve, kahung Lunggil in na dinpi jing eiho Pathen, van min vahchoi jing lou ding eiho Pathen hing jing. Tunia ka vil nau nikho hi um talou hile, ka mi Israel te Canaan gam a ka pui lou ding. Cross a vannoi ka lhatdoh na jong um lou hel ding. Dihtah Pathen hin na changlhah chu kahi ati. Na hampha uve ka hung vil nau lungmong un nei ti. Hallelujah! Pathen in ibonchauva phattheiboh peh tau. Anjali hung lou na. Anjali hung lou le Nu Chongneo. Mana ko jam ute. Pathen vahchoina dingin Jesu ka lungin ka deipen ti lai sang. Jesu ka lungin ka deipen. kibohpeh ta. Pa Thonglen le Nu Chongneo, i kipapi u vetsahna in khut ha beng na beng ute. Nungah gollhang ho sangin nupi papi ho them jo le kilom e. Nungah gollhang ho challenge kan bol nei uvin. Pasal lang gollhang lang ho jong lasa them, la ha jil a kijil diu, nungah ho jong. Lai mun a nute, pate lasa ho hi i tet diu. Pathen o thong jeh jeh a i vahchoi diu ti chu tepna kan nei nei uvin. Seima bang uvin, Pathen vahchoi lasa nom hon, Evangelist nu loipa, ahilou le kei, hilai mun a lamkai ho khat penpen koma i number u sei uva, i pe diu, chu chu lasa nom ho chung kikol jia, ani kho phat sia, Pathen koma ama vahchoi khom le tao khoma um ihi jeh uva chu, ani sia hi Pathen vahchoi lasa ding kigong jia jeh a chu, atam chan a chu kidei ahin, kiphalam pou tin, nute lasa them tah tah kisel um intin, pate ang um intin, nungah gollhang um intin, ho jousen, chuche chu i het diu. Na kisei a, na i khat lou a le, koiman nan kou lou ding ahi. Hichun, phone number ho pe a, Pathen vahchoi lasa nom hon hetsah dingin avel in tepna kan nei uvin. Kipa thu khat ana sei kit u tin, i kithokhom jal uva, ngailut tibukim lou ho umna i sah khom u chu, masa Sunday in Evangelist pu in hondohna lutna ana nei tauvin. Tamtah tah pang jong umin, lhomcha cha anei khamkham, ama dinga chu, eiho mi vetna dinga chu, eiho vet dinga chu lhomcha hi, ahivang ama chun anei khamkham, meithaipi sumsan to banga hin toh loi jong umin, i kithokhom in pangkhom uvin. Inte ho sah chai nam tan, na chung cheh uva, tunin, Jesu minin kipa thu kan seiyin, i bonchan hung pang ho jouse, i kipapi u vetsahna khut ana beng kit u tin. Tibukim lou ho umna ding ahi jeh chun, leitol lang ho jong leveling hoitah a bol ding, chule fencing jong hoitah a bol ding. Achunga jong achung dan a latrine khat jong kichai nailou ahi. Sap khat, i sopi ho chunglang Bungmol ho khat aman latrine khu ana bol ahin, nga val lang a anpeh a, asuhmang ahin. Asahna maimai a hon lakh 2 lang kisumang ahi. Hiche chung jong khu kisa chai nailou, chule fencing ho kibol nailou, tibukim lou ho langa kinotdoh thei nailou ahi. Tuni in, pangkhom jing utin, na kithopi nau, na pan nau kingaicha jingin. Hichun, i pan thei khamkham a panga, van gou kikhol dingin, Pakai minin tepna kan nei uve. Chule, Sunday nikho le, i kiphalna khamkham ina sepkhom jiuvin. Chule hethem lou tamtah ina um kha maithei u ahin, tunin Sunday seh a i dondoh u 6000, abang le light akisuh lou phat le 8000 ti ho hi kiladoh jia thao kicho ji hi. Nuila generator thao kicho jinga, chulai mun a ji chu chulai mun hi light mit thei lou chu. Tunia taokhomna iman keu ahipon, asun ajan a jan khovah vah a, adamlou hung kipu jing ahi. Lai mun hi hin mei mit thei pon, athia le generator kivah jing ahi jeh a chu. Hitia hi thao hi phat seh a, hapta seh a hi kicho jing ahi. Chukeu ahipon, tunin latrine ijat inei uvam, junthahna ijat inei uvam. Chu jouse phenyl ho, apoimo ho jouse kicho. Chukit le adeh in, in chunga hi, Evangelist nu achate ho room um ahi. Ahinla, chulai nunga, tua kihotouna nunga latrine iman ahi. Icha tui hi, chunglanga ajah diu tui theng ho toh kikop ahi jeh chun, tui ho hi aleo aleng mama ahi. Nikhat nini jou phat le, chunglanga khu tui 2000, 3000 man achoh jing u ahi ti jong ahi. Tuni in ihet diuvin jong kahin sei nom in, ajeh chu, ibonchauva ijah uva ijah chu, ihet lou apoimo jeh chu kahin sei ahin. Pathen in alhasate ho hi thoh jou le le dou jou thei dinga ana koi jeh a tunia chulai muna hi lungmong sela Pathen ivahchoi uva maithang vah khom thei u ahi. Lamka deh deh hin, in a, ahung kholai leng hon, in a latrine a e thah got jongle, i lunghang thim ahi bouvin. Ajeh tui kicho tam in na, abon in. Hiti chu ahin, hichun Sunday nikho le hin, ini khamkham, kiphalna khamkham, ana sep khom jiji utin, ana phun pou tin, na phun a le, na to a vana kipaman na san lou ding chu, da um hi chu. Hichun phun lou a kipah tah a toh ding in tepna kan nei uvin, chule Pathen in, Pathen Lhagao Theng in phattheina boh a chu na toh ding ho na tohpeh nai, na tongkhom nauve ti chu kei phatthei boh chan ahi. Koima na chan nom lou mai thei uve. Pastor ho, chulai muna phatthei bohna hiche tabang phatthei bohna na toh a dinga Pathen phattheina boh khat ahi. Tuni in akisei lou le asei jong chu um deh poi. Pathen in ngansena ahi a chu ken jong kiphalam lou hela, eiho angsunga kan sei ji, kan phon ji ahin, imo jousen, minu mipa, adeh a hen lang ho hin, WhatsApp i maichai lou jeh uva chu, i toh ho le, i thilbol ho le, lai muna i kimanchahna ho, neocha report kan bol ahin, seikhel seiva lam a le Pathen min kingaidam utin, tun Evangelist Hoinu in Pathen vahchoi la in sahpeh uvin tin, i kiphalna khamkham in toh khom kit ute. Hello, hello, hello. Hallelujah. Pakai aphai. Kei jong tahsa dammo le hatchau jeh in phat chomkhat pi kahung thei pon. Hijongle tunia hung lhung thei a eikoi Pathen kathangvah in, nangho jouse kangailut nau chibai kahin bol uve. Tunin kalheng e ti hi ana sakhom kit u hitin. Koi hijongle nu le pa hin ibonchauvin leiset thildang jouse sangin Jesu kalheng joi titin, Pakai Jesu minin khut gadom ute. Hallelujah, Pathen thangvah in umhen. Hichun hiche lunggil tah in ana gel utin, ana sakhom utin, ading thei dingin khut beng thei khut nabeng ute. Na thu hin kei lhamon jing, na o hin kei hahsah jing. Na thu hin ei lhamon Evangelist Soinu, kipa vetsahna khut ana beng kit ute. Doctor Hegin, jani a phat amun chu a video lhung kei louvin clip chomcha hung viral in, social media adia WhatsApp lah dunga jang ho jouse chun imu diu tahsan aumin, hiche chungchanga minute 5 neipeuvin kahilchen nom e tin ama phat ana peu tin, ama hung kichai chai le kei vel din talouvin evangelist tenin amani phat chai chan gei amanin ahin man dingin toh hetsahna kahin nei e. Pakai phai. Phat jousen. Lungna tah a kahung le nangho jouse kamu le kamo kipa doh jengin loupi kasai, Pathen min kathangvah e. Pathen min kathangvah e. Sopite ho, jan hi chun nasatah in kanop lou sasa in eihung kisuminthang in ahile, eisuminthang a kisalel ho chunga kipa thu kahin sei masa e. Ajeh chu, jan hi chun kasei tan, video chu full in ngai leu chun ima jouse kicheh ding ahin. Eiho hi ithepnau, italent u hi aphalou lai lai hol ding, aphalou lai tah imu phat teng le ngah ding, aban ngai talou ding ti hi ichenau, ihabit u ahin. Hiche hi jeh a chu tuni avel a kahung din ngai ahin. Pathen jal in, Pathen dinpina kicheh tah photchetna in tuni chan gei in vel sei ding thu imacha Pathen in eiseidoh sah lou jeh in Pathen min kathangvah e. Jan hi chun VVIP card, security pass eikipe in, program mun a jong chu kanop le kalut ding, kanop le kapot ding, kanop phat phat a kavale thei ding card chu kakichoi ahin. Hijongle, jan hi nikho chu nikho dang toh kibang lou ahi e. Eiho dinga kal le ha, lhiso nikho ahi jeh a chu, nidang toh kibang lou ahin, kanop nop a kachen thei, kacha thei nikho hilou chu kalunggil a kakihet in. Tumasang jong chun kasei in, ipi dinga hiche nikho khel khel chu gamvai pupa hungna dinga kilheng ham, ama lhen vang hiponte, alheng hon ipi jeh a lhen ham ti chu kalunga aumin, ana behseh jengin, kinoisena in kalai in, ken tu chung vang ka in a hi flag li kakitah ding, sangtah a ponvom kakhai ding tia chu status a kakoi le viral jengin, Doctor Hegin government officer khat in jong hitia chu sei thei ahile ti chun kasei lou lou chan gei asei uvin, na ahap be uvin, kei le Pathen kikah ahin. Hijongle khatvei ni chun lamkai ho a kon khat in thuphon nasatah in ahin sei kit tan, imai khai lou diu ti ahin hitai. Najah soh chu na. Hijongle taona kakiman in kalungsunga athi thei poi. Li khai ding chu discount kabol in khat toh Indian flag khat kakikhai a jan hi chun. Tuni jingkah chun kaladoh bep e. Sopite ho, jan hi pung 8 le akeh chet chun go hung ju in nasatah in. I gim bolna jouseu, i preparation i bolna jouseu, jan kho kho a i thiltoh jouseu zero ahi e. Hichea chun nalungthim uva ipi hung kilang am? Psalm number 127 verse 1. Insa Pakai pan lou le, asa hon athon ahin. Khonga ho jong chu Pakai in angahpi lou le jan kha akhovah maimai ahiuve. Kaloi ho decoration bol ho jan thum imu lou, jingkah pung 4 le akeh in kakichai beh uve tia message ahin lha u jan hi jingkah a. Pung 8 le akeh a chu go ju a kichai del na. Hiche chu meaning ipi kanam miten nahet uvam? Thilmo soso a igel uva idalhah jeng diu ham? Kei vang Pathen in chiva khun chi hin chiva. Agenthei hesoh ho le kang hin bel ho koma kimangchan tia isol ahi. Gari koimacha lhei lou hin security pass chu kahin kichoi a kei kahung lhei a chilai kahung lhei lut ahi. Sopite ho, Pathen in thu eiseisah in, phat akibichil tah jeh chun, phat eikipe lou, Upa Mangneo phat chu kakithup a. Chomlou kah minute 20 sunga thusei dinga kahung dindoh chun, ima jouse achom lamlam in kahin sei e. Phat dang banga pung 1 val eikipe le lungneng tah a isei diu, aning kah a isei diu chu. Hijeh chun thu kisei lah a chun ihin ngai uvin ahile, thu ja kisei chu Pathen a kon mong mong hi akidang tave tina sang chun, Minute 36 kisei lah a chun, 37 lah a chun, second 26 kah bou chu trim out ahung kibol in. Hiche chun i nam sunga holing chu. Group jouse a, na, kidang hi chu na le. Adang sese, thu kisimdoh ho, Bible jong akisim in, Pathen kamcheng eiho dinga thu seidoh sa, gotwi daitwi hon jong nangho langa pangtai, ka thilsem sa ahi ti ho gei jong i seidoh uvin. Jan hi go Jesu a thupi jeh jong i seidoh uvin. Amen, hallelujah, tia i pen diu hi chu. Na, ipi lungput mihem ihiu ham ti kichehselna ding chun, minute 26 chu, second 26 bouseh chu aleng jah jeng in thudang akisei tapoi. Hichea 26 a thu kisei chu ipi ham, tua hi kahin lha ding ahin, ajeh chu kasei chen lou ahile, aboi lou ding i boi ding ahi. Hijongle, hiche kah chu ahechen lou khat chun, namu uva ahile, kei hiche laiya kadin hi, pastor jong kahilou chu, nam natong jong kahilou chu mem. Government gazetted officer, specialist grade kahi chu. Nomsa tah a kahin thei hi chu mem. Lo kanei e. Kaloinu jong losang ahi, noma kaum thei hi. Ibola chulai muna kahung kisugenthei a, tuni jong coat suit kanei hin, coat suit kasil pon chi kasil e. Ajeh khol tamun sopite ho. Tuni khoa hichana kadin hi, ipi jeh a kadin ham, nahetthem lou um leng jongle, ka number hi muntina um hi chu mem. Sadar Hills langa cycle accident pan jong phone neibol uva, ipi lou kanei ham neitiu chu la. Ka number kakhel lou chu mem. Thanlou langa buhse vei pan jong, tulai buhse lou, ahat penpen neisei pen tia neiphone u chu la. Chea kathusei chu, nahetthem lou um le neiphone thei u chu mem. Tulai WhatsApp um chu la, lunggel dih nadei uva ahile, you can just text me. I'm not dangerous, I'm not harmful. Na, hepi chu, hepu chu nathot khel khah u le molna neh mai thei u. Keini thot khel jong le molna neh lou diu chu mem. Ipi ati le hiche chu, chomcha khat kah chu nadop le leu va, ase lam lam a thu sei ham. Keini dem u hilou chu mem. Ana dem u chu kei kahilou hi chu, hiche chu nakihet u ngai hi. Kei mihem kahi kasei jingin, jan hi mama don chun kasei in, chonsetna dim alhinglel kahi bouve, Pathen in kading in ati jeh a kahung ding ji hi bou chu. Mihem kahi jeh in kei bana hung ding ho jong koi jouse jong seikhel um thei, seilhinglel jong um thei, avat jong um thei, aval jong um thei hi na. Ahivanga hiche kah kah chu ihol pau chu Satan a kon ahi ti chu ihet u ngai hi. Sopite ho, hichea kahung ding hi thil bai hipon, mihem hina in kakingaisena thei tampi aum jin. Hinla, Pathen in eipeh chihna le, eipuihoina hoi kavein, galmite toh, kaneo a pat a hung kivop kahi jeh u chun ning a kah kahe-in, i future ding jong kicheh tah a kamu ahin, i nam sung u kaveuvin, tua tobang lungput nei ngen mihem atamjo ahiu jong kahe-in. Ami a jat dangte jong kakivop in, mi a lah loute ahiu jong kakihet e. Kamu chen ahi e, mihem jong ihilou ham kati kom um ahi e. Iphatmo dan dan u chu. Lamkai tosot jeh jong ihepouvin, taona jong imang uvin, itaonau answer phat jongle answer akihi lam jong ihe deh pouve. Petition isep uvin, seithei sei Pathen ihouvin, kungbul houin ihouve. Pailhah ding anop phat le aphajo ding um le idalhauvin, thil khat chu ikilah jiuve. Jan hi jengin jong veuvin sopite ho, kei thusei sanga thupi jo thil tampi kidoh ding um sum em. Boipi ding tampi um sum em. Ijeh-a-tile Modi hung jeh a itaona diu jong chu postpone ibol u ham. Modi chu thupi jo ham. I Pathen u chu ibel uva, aphatcha chu itaona iman jiu mong u hilou ham. Phat danga taona iman u le 11 a inei jiu hilou ham nampin jong. Koiho kaseina ham heuvin. Janhi nilhah lamkai kahi ti hon, hou lamkai hon, pung 3 a taona nagon u chu mem, ipi jeh ham ati ahile Prime Minister pa program nangah uva. Ama phat chu na-oppi uva, alasa Pathen chu second a nakoi u hi chu. Prime Minister pan kin akichai jou a Pathen chu ikou uva, igahol maimai uva, mi 50 jong ilhin loupi u chu, kahet chu, video kei koma um hi chu. Bol lou phamo a ibol u hi chu mem. Keihon vang chilai a 11 a katao, nitin a katao kasubei pouvin. Tuni jat mama kadim u hi. Kadim thouthou u hi. Sopite ho, koima dem kahi pouve. Pathen sei koima kakikou pouve. Koiman chiva eikou lou chu. Kalungsunga Pathen in chena ti jeh a kahin jui ahi. Sopite ho, kathusei jouvin. Pathen in lhagao, Pathen ahin amanchah lhagao chun, Pathen in ijakai manchah thei hi, som jong amanchah ding hi. Tuni khoa doctor hegin hi, na test, na status mang inge tipa chun, mang thei ponte kati le i-force lou ding hi. Thil dang khat aman ding hi. Mihem amu lou jongle aman nom aman thei hi. Hichu kei Pathen ahi. Hichu ken katahsan e, thil ijakai abol thei ahi. Hijeh chun lhagao anganse lhagao chun thu ahung sei kit in. Tuni gojuh chu na Pathen u nachung uva lunglhai poi, ama sanga nagel thupi jo umtan. Na gamvaipopa hung jongle Christian, Pathen houte nahinau akilang tapoi. Nasulang jou pouve. Christian nahi lam u amu poi. Chuteng le martyrs athisa ho chu alhau ase. Sopite ho, tu jingkah in jong lamkai khat in, group khat a aseiyin. Jan hi Modi hung kon chet a, go hung juh chu vang chu Pathen a kon alou sign khat hi tin kalai in. Ache jou jou ngat tale kilom in tuchan ajuh vang hi kalunggel kakhel tai, ati chu. Ken, ipi jeh a go ju ham chu nahet khel jeh ahi kati chu. Modi hung ding douna go ju hilou ahi. Ithilbol u, apoimo ding ipoimo sah talou jeh uva, eiho gotna joh a go ju hi chu ihet lou ahi. Alhaseo ma hi, ken jong kasei hi. Kei pasal kahin, mihem khat kahin, kamo lunghan poi. Kalunghang a kanoh vang vang chu, koiman alona jeh het lou ahi. Tua go ju le mo thema kichai lou ding hi alhaseo ma hi. Koi ho chunga lhase ham, nang le kei chunga lhase chu mem. Modi jeh hile kichedoh ding ta chu la. A meaning chu imat toh lou chu la. Sopite ho. Tua clip hi phaten nangai uvin, nangaisa nei jong. Alhung kei a nangai diuva kahin tepna hiuve. Thu kiseidoh ho chu Pathen a kon ahi, kei sei hilou ahi. Hiche kah hi explain kahin bol le kathusei kachai ding ahi. Sopite ho, Lhagao, Pathen Lhagao in ahung vil louna ajeh chu ihe tauve, ihet uvin alou ham na. Chilai kah hi thupi. Delay kibol ahi e. Ipi jeh inem ati le itobang thil kidang. Prime Minister khat in gam khat a vil ding kiti chu thil neo hilou ahi sopite ho. Tuni kho a hung vil u hi, noplai nia hung vil le ilam jah jah ding u na. Pon jong ipha lhung kei ding u hi chu. Khatvei ngai kit uvo, first line kah chu thupi. Sopite ho, Lhagao, Pathen Lhagao in ahung vil louna ajeh chu ihe tauve, ihet uvin alou ham na. Delay kibol ahi e. Ipi jeh inem ati le itobang thil kidang. Prime Minister khat in gam khat a vil ding kiti chu thil neo hilou ahi sopite ho. Hiche chu hile, ahol hah ponte group jouse um nante na kingai uvo. Na, athupi pen chu ipi ham tile, ipi jeh a ka question thudoh chu. Sopite ho. Sikah hin ngai uvin. Lhagao, Pathen Lhagao in ahung vil louna ajeh chu ihe tauve, ihet uvin alou ham na. Pathen Lhagao. Hiche chu apha hi. Na, ajeh ihet u chu. Pathen Lhagao vilna sang ho le tahsan hon ajeh ihet u chu. Ken sei hih jongleng. Ajeh chu ipi ham. Pathen in anganse Lhagao chu nasei sem tah chu chilai a. Na, kei sei khel, kei sei dih man hitalouva, Pathen in thuguh seipeh ding tampi, leiset thu tampi nahet diu va, kho, aman asei nom lou. Pathen in ahung Lhagao vilna hi kasei jingin lekhabu a jong chun, veleu chun, The Confessions of the Fallen Angels, khat, Revelation of God. Thil ni hi chu, lekhabu a jong chun. Confession iti phat le, lhagao gilou hon, tohgon phalou nei ho chu, anop adau a hung kiphong chu. Pathen seina ti chacha hung seipa chu khat ahin. Pathen Lhagao hung vil phat le ngailutna thu, vangam thu, huhhingna thu, lhagao mangthai thu. Na, ngailutna thu, ihung seipeh jiu, tilkhouna thu. Hiche leiset thil ho, galmite lungput sei ding chu, galmi hon ahou, a Pathen te mama chu akan chom a nom a dai hung seipeh u chu. Hiche chu akidanna hi value, sum in achoh thei thil hilou ahi. Tulai tah in lekhabu khat kasim in, Mossad kiti lekhabu hi Israel Secret Service. Asang penpen, Israel te secret, vannoi a hi Secret Service CID nasapen ahiuve. Gam khat a, ajona diuva CID alhalut jiu khu. Athuguh hetna dinga khu millions of dollars asen u chu. Eihon tua galmite thuguh lunggel jouse na, chulai Pathen in, a Pathen te hung seisah u hi, sum in achoh jou lou thil hi chu mem. Nom naisai lou hi, anom adau hung uva, Jesu mina hung uva. Thudoh chu Pathen peh lou le, na Pathen un hiche chu eipe poi, kasei thei poi ati jeng u ahi. Hijeh a hi thuguh tampi kihe, hiche thuguh ho chu hetlou a khu, tu August sung chu ve mong mong uvin. July, August chu. Na, July sunga jong chu Foothill Naga Coordination Committee hon, ilampiu German road chu hapta thum lhing ding eikha peh u chu na. Chu kalval a thil choi hung kipan uva, thil jat jat abol got u hi chu. Chuphat a eiho langa kona phaisung galut jong imu hi chu. Chuphat a ahung potdoh uva thu dang dang tampi kasei seng umlou hi chu, sopite ho. Thuguh kiti chu thuguh ahin, eihon hoiya thuguh chu ikibodoh diu ham? Pathen pan eipeh lou le. Hiche jouse seichen ding, hiti ipanlah ding dan u eiseipeh u, SoO extension ti chungchang thu, ima jouse Pathen in thuguh ihet ding dol jouse u eiseipeh u. Nangho hetlou ding, lamkai ho het ding asei loi um, lamkai ho hetlou ding evangelist te bou seipeh jong um. Hiche sei ding aum jeh a chu delay hi bou chu. Eihon delay ibol u hilou. Lhagao chun asei in, kasei ding jouse, kasei chai phat tengle, na Pathen un nahung vil kit thotho diu ahi. Modi hung ding chu part of the many reasons ahi. Reason bouseh chu hilouvin, reasons tampi lah, ajeh tampi lah a khat ahi. Tua chu question khat nadong uleh, Modi chu kipah tah a hung che a, lunglhaisel a ham, eiho eingailut mong hinam ti question nabol leng. Eiho dinga lunggel anei mong mong hinam, henge akipah e, kakipah e ti e a Facebook page a. Ahivanga eiho dinga lunggel pha agel hinam ti question hi koi ham answer bol thei ding? Na, alungput chu ahe kium hi chu. Kathusei chu ngailhung leu chun, eiho dinga pha ham phalou ham ti answer jong kihe hi chu. Kaseidoh theilou hi chu. Hiche thuguh ho sei ding aum jeh a chu, Pathen in Lhagao chu amanchah a, Lhagao chu ama ahung proxy tiuvinte, aman aseidoh dinga neo behseh ho sei dinga ahin sol e. Eivil lou tina hilou ahi. Pathen vilna le umpina um jing proof ahi. Hiche chu kaseina lama example khat a Modi kahin sei le, Modi jeh bou a eihon thaneina inei uva, postpone ibol dan uva sei chu dihlou ahi kanam mite ho. Achaina kasei ding ahi sopite ho. Hiti hi ahi. Taona tilouvin namaban u abing e. Hilai muna nanam pumpi uva nahung tao uva, na Pathen u vilna natahsan soh lou uva ahile, namaban u abing e ti hi message ahi. Pathen thupeh chu nagamsung sutheng uvin, kavilna nanam pumpi uva nahetthem uva napom teng uleh, nanam u katun ding ahi. Koiham nam ngailu lou, nam tun ding nomlou? Naum uvam, naumlou jeh uva nahung u chu. Hiche hi kei a ding bou hilou ahi. Inam pumpi ding uva ahi. Chulai hung vilpa hi Pathen Lhagao Theng, Pathen ama mong mong ahi e, ti hi nam pumpi uva ipom ding uve. Ahi mong mong ahi jeh chun, mihem thusei ho hi, seikhel seival um jongle, ahina chu mang deh lou ding ahi. Inam khankho ding gelna uva ikholthuh ding u ahi. Hiche hi, tuni khoa kasei chen ahin, koi hile, Pathen Lhagao vilna, lamjat chom chom a, lunggel dihlou pu a, adem a, totnopna nei chu, achung thu diu jong kisei chai pha hi, ken vel sei pong katin. Hiche lunggel dih phalou va, video clip bol a, mi tampi lung suse mihem pa chun, nei call thei ahi e. Jesu minin kahin ngaidam e. Nahet khel ahi e. Chuteng le, hiche jeh a, Pathen in eivil nau hi, a value nem deh lou ahi. Pathen in eitundoh lou uva ahile, eiho kitungdoh jou lou ding hi, tu chungin jong akicheh sel e. Pathen mama ibel ding u hi, mun danga Pathen vilna aumpoi, inam sung uva. Chulai bou ahi e. Nampi dinga kitao jing, kihung khom jing e, hung uvin, koi chom hipouve, nangho GMFDI te ti tahiuvin, keiho jong background chom chom a KBC EC abona kahung khom ahiuve, nang jong najao ahi e. Inam pumpi ding uva thilsoh hi pom tau hite. Pathen in kasei khel kasei val mai ngaidam hen lang, sopite ho. Lunglhadai pou hitiuve, kitilkhou jing u tiuve. Thil thupi a pen ding phat le hiche ho um ji mong ahi e, tin gel u hitiuvin. Pathen in eiumpi jing uvin, eivil jing uve, ti hi he jing u te kakipah e. Ka thusei ding ni nila ka aw lheo tan na kitoh jin. Ka kiphat lam lheh tan keu. Bonchauvin jingkah pha. Pathen eilungset uvin. Tu jingkah khulon chu phone hin bol jousen hepa, hepa ti kit uvin ahile. Ka lunghang a ka phone in minthang ka pedoh ta. An bol jousen na doppi de kati. Hepa, kanu chu kihoupi nom kei a, hoiya mama tin, sei in ne kati le, kanu lam koma kasei de atin. Ajou lang le hin call tan kata kakoi ahi ta. Nu lam chu hol hol jeng o. Vangsetna lentah khat ahi na, o kisuh lou jong hi. Ka chanun, na mai ase val tai tin night cream hi chopin night um kha lou. Morning to morning hi jing jing, night cream kinu kha lou. Jan lha chu ka nui ja mong mong chu. A night um lou ti tou le, pung 4 pung 5 la le kilum ta chu, iti kah chu night um di ta. I kichol kit le ta, kimang kit ta. Jan le kitou khovah kit le pung 4 pung 5 lha kit ding. Lou jong Doctor Lalboi in lou ipi hon jong khu. Langa in sol bo bai langa hung to hon. Doctor Lalboi in lou ipi khu jana neh di pi uvin. Pung 1 pung 2 lang le bou ka neh jiu vin. Hita hi complain bol a jingkah neh ding ngan nei pi uvin ti di ka sei got ahin. Jingkah lou ngan ka nei uvin jan lou hi ka nei thei tapouvin. Chu ho jouse jong Pathen jal ahin. Tun kah chun ka chaten oi apu le kei chu i ve uvin. Na fresh hon nalai nai ati uvin. Aumdan chu kaikong ho nga ho freezer a kikoi a. I lahdoh phat le namse tave ti le phanai phanai kiti tabang khu kai hon di dan ahin. Ijakai Pathen jal ahin, nangho jouse taopina jal le, nangho jouse jal ahi ti kamun Pathen kathangvah in. Mi khat beh cha hi, keini jong taonan kapang nom hon in na, nangho lah ahin. Mi khat cha hi kipang le ti hi kinom ahin. Doctor pa hin, evangelist pa keiho chang hi duty nei kahi jeh u chun. Ahile Sunday ni hi ahung hi ji tan, chi bou a ki-o ngai jeh a chu Sunday ni le phat ni keiho dit dan a aum doh in. Nangho jouse toh kimuto ding a kinom mama jeng in. Kikhop khomna jao va la sa tao ding khu thanom um dan ni khat beh kijao thei le ti hi kei jong kalunggel u ahi. Na pontho mama jeng uvin, jan ni chun kagel in. Thuguh tampi hi seidoh theilou um ahin na. Hichu thuguh ahi jengin, thuguh akihet tah jeh a chu nom ahi. Samsao pa ana kisei phan, khulanga khun vision nei dan a khun, jing le go hung ju ding. Ahet masat ta chu. Ni ni masanga chu ahet. September 13 ni le go hung ju ding, hiti ding, khati ding ti chu ahet phat na khu, hilanga khun asei le mi hon, wow, na hethei e ati. Athem ki vision neisah nom, kithem gaosah nom ho dinga chu sei dia tama tam. Chance la thei hin. Ale ho tahsan chate chun, Pathen hi aphan seidoh ding umsan, seilou ding umsan, ei control uvin. Jan ni kin doctor pa thusei an viral sah uva chu, Pathen kathangvah chu ipi jeh ham itile, chubang program thupi tah inei vang uva chu, hilanga thu kisei chu angai u hi chu. Na, online a pang ho hi pontho mong mong u hi chu me. Athusei chu angai lou le iti tabang chan sei thei diu ham. Ahi chu va toh hon jong na, itin thuphon khu ngai geh uvin tin, amaran maran a kile doh ajiu chu. Sugnu langa isopi pau jong chu hung lou ham a. Kei vang, thuphon kakipa dan dan chu niseh a kahung. Atin, ahile itia pat na nahung lou ta ong kati le. Vetong o, Sugnu gamlang kapedoh tai ta, eipedoh tam kiti mang kei. Athungai chu kingai khel hi chu o. Ni thum sunga pasal thum bou nasol diuvin, hilang lhang khu nasuhtheng diu ahitan. Phone bol in ta ino uva chu na. Ni li sung phat atip chu. Ahi chu va chu lung kihei man talou, koiman ithu ngai talou chu la. Ahile, hiche gam khu 1000 chi jong leu chun, tribal haosapu, anu jong hung in tin, achapa chu hung a, hiche va hetou a. Chapang ho toh, bem mu la hung kahe ati chu. Chi dinga. 10000 pui jong le chun, 1000 pui jong le chun, kana taponte, kapedoh ahitai ati chu. Hiche chu asei chu ama hin, eiho hi kapedoh tauve tin, amang kei e ta Pathen chunga nalunghang. Ibona kingaikhom soh kei, eisei hilou hi chu na. Ibona kingaikhom soh kei, hita chu kingaidoh ahin. Jan nia hiche hin ngaidoh pa hi kapachat. Phat tah tah hilang kho buipi lou tina hi chu. Lungset um chu mei taopi diu chu ama chu. Hilanga hi taona apang hi chu. Konda hon ipi sei a, thusei hon ipi sei a, doctor he gin a din di di le khun, ipi mo mo asem ti kha ngai a ngai nom mo hi. Bazar langa kache le vo, pon joh hon jong ana lhao. Pon khui hon jong ana lhao, hita chu. Mecho hon jong, mecho nupi hon jong ana ngai u chu me. Kidang hi chu me chi hi. Hia chu min nikho khat hi ana ladoh a, tom ngai ta job card hi le chu hung jou kei na ve tau. Ajeh chu mi lim kikap dia jo le sum kipe dia jeh chu ipi soh jong la dalhah thei u chu. Ata chu mi dukan bol ding pon jo de neh le chah hol ihi jeh uva chu. Mi service tam lou te hi jeh uva chu min. Amun amun a chu angai uva, atahsan uva, eiho sang sang a ipang jo. Ahi chuva chu khat pa chun phatah a ngai a chu chuan sei chu. Kei vang katah tah kakipapi. Phatah tah in thu angai e ti nei chu. Asung thu ahet lou jeh hi chu. Asung thu um chu la. Ahi chuva hung kipudoh pa chun ipi asei ham. Lha khat le hapta khat tah hi la Pathen lhagao vilna umna. Niseh a. Mipi het ding adei phat le mipi koma kiphongdoh jia. Mipi het ding deilou teng le changa kihoupi a. Pathen in namu hi phatah seidoh nom am hi min he khante. Adih chan hi chu, seidoh nom lou. Tah jong ikikhen khen u le nam lamkai jouse ahoupi ding u la. I nam lamkai pau. Ahi chi lang, ahi chi lhang nei pa jong ahung lhung tan Pathen kathangvah e. Hiche thu a jong Pathen thangvah ding chu. Ama jong Satan in target anei chu. Tuibung bazar a mi 100 val thina dinga bomb kikam gu. Ka lhachapan eitahsan jal in amopohna mun a hin, mi lungtheng hi keima eibel le kangaidam tai ati. Kachat thei tapouve ati. Ahi chong chu gamla le adem kit uva, Zogam pang la khona kakitung kit tai tia dem a ta dem a. Phatah tah in ana ve uvin a, limbi ana ve uvin kati. Silou pi chu me. Phatah tah eijui u chu amaho jal a Pathen thangvah ati. Eidon lou chun ilim ilim lou iti ahet mong mong da. Hiche chu iti kiproof ma me tile. Hilai mun hi ipi mun ham amasan heu tin na. Ase apha chikim hung na chu. Ipi hung sei tauvam. Bomb kam dinga kigo kahiuvin, kahai tauve, kaproof mu chu. Ama toh, ama koma kasei ding chu. Pathen aphat dan chu. Bomb eikikamsah got u hin kahai tauve, kabol tapouve, ahung tiu ta chu. Kisurrender u ta chu. Ahile, ni thum masanga nasei chu, atahtah ahi jeh chu, ahung proof mu chu. Keini kalung hon nom lou chu. Atah ahi doh lou le, ajou jou asei doh ta, kagel hon nalai chu. Kabol got uvin kahai tauve. Ipi jeh ham tile, hiche Lailhang mopo pa, nam lamkai pa hi, ama hi mi lungthim se poi, Pathen anei in akitah in, kichatna khat kanei uvin kahai uve tai. Pathen maicham a bel chu kati uva jai ati. Pathen kathangvah chu. Nam lamkai jousen jong, kitup tah a Pathen ibel u chu pha hi chu. Jan nilhah in khat, nilhah in jong, ipi lamkai ham kahe khat pa ho. Pathen in talent ana pe ahin. Thil hung lhung diu ahetna nachan ding hita. Nam lamkai jouse gift apehna napang pa chun. Ipi ham amopo nu. Kuki Inpi a lamkai pa hung in. Chin, KIC a chini bong noi an kichoi in. Pathen koma ipi ham kipa thu hung sei in. Kidang hita chu Pathen in namu hi. Ikin ita, i close jep jep mu ta chu. Ikinai jep jep mu ta chu. Thil phalou soh ding tampi, ipi nanga chu proof chu kasei doh lou a la jou toh kilou ding hi chu, adih sei ngai chu. Itam lai tah, um itam lai tah le, suboi dinga lungthim nei ho chu. Hil mopohna kinei soh kei chu. Sunu langa kiho ching e tia chu mopo ding kakoi e ti chu la. Kangpokpi langa chu ta mopo ding me ti chu la. Hiche banga chu Lailhang a mopo akoi pa, nam lamkai pa chu Pathen mitmu a Pathen lhacha hi chu. Eiho nam lamkai mi that mong mong, apha mong mong imu hilou chu. Missionary hiu chu amaho. Missionary lenpen ahiu hi Pathen in aphatchom e. Hiche thu kasei doh nom in kakipah in. I lamkai pu jal in jong Pathen kathangvah e. Satan neh jou theina chu ibon uva inei teng ule Pathen in inam u adamsah ding. Ipi jeh a Pathen lhagao in akamchang tah eivil nau chu, lhakhat lhing ta tuchan a umlou ham ti chu doctor pan ahet chu. Modi hung jeh a chu kichonna ma ding hilou pi chu. Pathen in tohgon anei chu. Ama hung masanga apohkeh ding bomb tampi, thil nomlou tampi Pakai in eisuhtohpeh diuva. Mihing kama, Pakai kama ijah theilou phat uva chu Pathen in vantil gilou ho jong ajah a natoh ji chu. Go jong hi amon ajuhsah thei chu. Hui le go jang theipa Pathen chu. Hiche jouse thuguh chu aning a kah nahet lou jeh uva chu, na maron dan a mi thusei chu ajang samsam a namat uva nan nikhat jiu ja. Aboncha kei chun ngai uvin lang, ajung aja jong chu he uvin lang, aban nahet nom a, hichan gei a chu thil nakhol a, nam ngailu Pathen ngailu nile, kiheto tahtah hon ipi khom. Achuva nakikou le nada kei uvin, naho in bia chun in kou tang un keiho jong. Keiho la kanga lal kei u. Kihouto hen lang thuguh ho jong kisei khom le kiti chu. Iti nom a nom ta ding, iti minai min ta diu. Tuibong a thil lentah a sisoh ding chu, alhachapa jal a hoibit nam ta chu la. Kidang lou ong, kidang chu la. Pathen in amu chu ama chu. Mihing seiset seiphat hi imacha lou. Pathen in ilungthim u amu chu. Ilunggil u Pathen in amu soh kei. Hiche ho jouse seichim pou hitin. Doctor pan jong asei chun ken kahet chu. Ipi ti dan a lhakhat lhing ta Pathen vilna akichon hilou pi chu me. Pathen in aman akam a asei nom lou ho chu. Khat ajah a hung seisah. Ahi ti chun he jeng tau. Hilanga jong hung kidom doh chu la. Ikiim lou chu nam masanga atamjo. Thil tampi Pathen in hung suhtoh peh u ahin. Hiche ho chu atahsan lou le helou ho koma kisei le changvai lah a jun kitha, vohkong sunga sana kikoi tabang kana lou ahi. Hia chu ahe hon ihet u le pha ahitai. Adem umlou le lallukhuh hoiya kilah da. Lallukhuh hi hahol a kihol ding. Iguhchat, ilahchat jeh a, iphatmo jeh a gotna kichang chu kikhol utin. Jesu jal a minsetna chu lallukhuh ahi bang. Achu lallukhuh eisempeh ho chu, kihe tama hen lang kei didi in chadonna ding kapeh le di. Hichu me, kiseimo tah a ithusei phatah tah a ngai uva. Hilai hiti khati antiu, hei dinga hung phatchomna hi chu. Eikithopi hi bou chu me, lallukhuh dia hol lou chu me. Amaho jal a Pathen thangvah ding. Amaho jong hapan in hung pang uvin tin, eiho jong hapan in pang utin. Itohna cheh le idinmun cheh a, i Pathen ngailutna, inam ngailutnau hatah a isuhlat diu ve. Lim jong asem them uvin na. Achu vantil gilou imat ni vang chu Modi jong ajaosah u. Kakoma tousah uvin. Aumdan chu keini chu kakitho hon dan khat na kabol. Aman jong vele nuijat lon in them tin. Hoi mong mong chu mi mana pang toh kilou in tin. Pathen phasah le nikho khat lama jong hung vahlutna ding kitho mo dam na. Adam lou. Chulanga hi pem kha imi la ging chat chat thei um le pha dia, vah chat chat thei na. Thanglal ho loi in chu het lou ba hi. Umanglal kiti ho, Thanglal kiti ho, lai langa mo poi ven. Avang phat dan hi lai jong hi abo mum mum lam helou. Achuti kidet jeng u. Lai langa department langa ho hung vai hung sempi va bill jong ipi ipi u. Ana kihe phalou. Thanglal le Manglal chu jail a lut ding tam kati le huidoh hon. Hepa ahi jeh a chu kimo ja jeng na. Chu jong them them jong hi testimony ahi jin. Kakipan tuni hin thil ho WhatsApp dung, Facebook dung ho kei kalut tapon, kan kote na lut lou ding atiuvin. Achom a khun ikoi doh san abon a khun clear kabol in ahile. Koi kidem a ipi soh a ipi mam jong kahe ngai pon. Katupa hin, hepi atin hoi kati le, Modi mi adoh pin ne atin. Ipi ti ham boi kati le, Modi kavet nom in athusei jong kangai nom e atin. Kolpao ahi hepon nate kati le, nangin neiseipi ne. Achi kum 4 chapang chun, achi thusim chu ahet nom. Anun hungin homework kibol in tile, School kai da tange, security num tange, atin. Ahile, koi na security koi ga na na pan nam tile ka pu John ga tange. Pistol khat ni cho pin lang ka pu John ka ga de. Ama chi chi na ka chi ni school ka kai lou dei tai. Jan ni a pat na chu school kai lou dinga strike abol ta chu. Na, nam ngailutna lungthim anei hita chu ka tupa. Ka seiyin class 10 na pass sela nom na chun dala chun na pan dei tai ka tipi. Aching lou ama bui ho vang kisol pon tin ju ne ho vang. Apha pha aching ching chu nam to na to a sol de ka ti chu. Achu Pathen in, eiho nam hi angailutna. Tuni chana ibit nau phatthei chan nau hi. Koi ji ham tile nam lamkai ho ji hi chu. Hitia sei le mai pha dana sei va hilou hi chu. Nam lamkai hon Pathen o aja le ahet khen thei dan u le adang hon ahet ni kibang lou chu. Kibang mong mong lou chu. Amahon ahet khen thei u chu. Nikhat nin kau jin na boi lah lah, na boi lah lah jeng uvin. Kau iti teng le. Gam kau amin, in kau amin, tui kau amin. Ahilou le kau hi chi tampi um hi chu. Ahile imat ji teng u khun le nang ipi nem tile kei gam kau kahe ti chu. Khat khun kei in kau kahe ti chu. Khat chun site tui lah a kau kahe ti chu. Ahile chuvang kipulut ji ho hi alim chu tampi amin. Aluchanga pana kiang ka chana pha khat tai nupi khat an pui jiu. Asa lungset um choi sopiu kom ho hi. Ama khu tui kau site na pe hi chu. Site mi aneh ngal ngal chu aluchang apuma aneh u chu. Aluchang ho jong asam ho kimat lhagam jeng abona khu aneh. Doctor la kum lhung kei doctor phai lang in lang abona chai u ta chu. Khatcha phatna umlou chu. Taona hung le ana a, avom del dul a khilin ta chu. I taopi jou chun akhilha tan. Ana tapa sanpa hung doh tan. Athah ho jan khovah a ka chunga toi ho chu um tapoi atin Pathen thang. Ahile, nungah chapang gollhang chapang lekha sim ho khu. Adip alaina a, imu talou a school kai thei talou a kap ho khu helouvin ipulut uvin imat ji teng ule. Alekha thim hi ka eng se kei sangin athimin ka tha teitei de. Exam kun seh, boarding a lut seh le boi jong um chu na na chateu hi. Adang le boi lou, exam kun seh le boi um ve to. Achu chu ga mat na hile, ka eng a se ama hi, lekha thim e ka suboi de ti ve to vo. Hichu chu in kau a kihe chu. Ahilou le, ati chung hi mei kah tabang hun dulin tin, anai um chat chut ve to. Hiti ti khu dulin tin, tui jot lah lah ve to, chu chu gam kau hi chu. Na gam kau in ape gam kau. Khat nu chu, apum in ko dia dun ahung vahlut in. Iti na kijan nam kati le ka nun lekha in ning a hal in. Hiche in ning a kihal le khavam chu einupi in. Akho che che e ati. Gam kau ahi jeh a, hiche in ning a chu lekha hal a lekha vam chu einupi e ati. Na, te son lou na het lou, tao ji na het lou ji uva chu, gam kau e chu in mei a na, gam mei na kai ja chu in mei a hal hi chu. Alunggel khat hi chu. Ahivang a cha chun akana poi in, taona ka manpi hon in tun ama jong a normal tan Pathen ka thangvah. Hilanga hung kipudoh ho jong khu ve leu chun, kau ho kisen to uva kina to ho. Ahung kitim to lou pa chu khat kol khat phai hi chu. Kau o me tina hi chu. Ahile, hiche thilha ho chu, thilha chi khat ho chun. Tui a um, mol a um, mihing a um, chi chom chom hi chu thilha ho chu. Thilha kiti chu, eiho koma, vangam a hung lut ding chu thilha asa hi chu. Thilha kiti chu damun a chi di chu. Ihet thei uva. Hiche thilha doi le kau ho chu damun a chi ding, eiho te chi khom thei lou ding. Ahinla hiche va chun, kau ho chu apen thah u le vangam lut ding e ti chun, phabep chu apang u ne le phabep chu anom pon akinil uvin. Hiche va chun, kau lengpa akimat lai tah ajeh chun, aphachin di tampi hung uvin, ahung phachin uvin. Kau se ho hi keinin jong kum 30 kan phachin hon ahi ta. Kau ho hi vangam na lut diu ham tile, keiho chu mihing mel pu jong leng, keiho chu kau kahi tauvin, lhagao bu kahi tauvin, keiho dingin vangam kot aum poi ti. Na penthah thei lou diu ham tile, kau chu iti penthah ding ham, akipenthah thei le ipi dia kau kihi ding ham. Tun kalungdam jongle kalung anat tengle hiche kalhagao chu hung pot thotho ding. Tunin kipah in kating lungdam sel um jongleng kalung ahan teng kakao chu hung pot thotho ding, mi kabol thotho ding. Hiche chu kao ho amatah ho kidong ahi. Ni tulai hapta hung chun mi thum hi kao akisoh uvin. Amaho kamchang tah in jong kangai uvin. Oja pun jong avoice akoi in. Ahile tua hi ipi ham boi hah nasah chu kati hon le. Henu kalung ahal in. Nangho hi kangai in, ka inkote jong kangai in. Kalung hi ahal in kahinkho. Ipi ti ham nidanga kamu thei pon tuhin, kani ahung kholai lengin kavet le, kani chu asung hi kamu e ti chu. Athisan choma kani chu pea test kibol ding kalunga umin. Acha chun kagel kit le kani chu agenthei jeh chun kalung asen, kasoldoh kit in. Jan khovah in kanu kagem e ti. Insung mi ingap chat chat kibol masa ahi. Kanu kagem in ahile, kanu thi le kanaote ti dam kati kit in, ahivang chun kanu chu kalih man e. Athisan chu themkhat kachop man e. Tui am kati le hinge. Midang vang kachop nai hi. Itia nahung kiso ham kati le, school kai a Lamka ka um a, dongma khat kanei a, hiche chu mi jousen kao ahi ati uva, kao ahi hilou kitest le kata kalup khompi le cha chu kakiso ahitai. Test kabol mong mong ahi. Kei kana pam chu kao umpoi ta kapam ahi. Kao hi umpoi ta mi toh kakinel ji ahi. Government dan a jong kao umlou pi chu. Ahivanga, tuhin ka umchan hi, ata koima chu koima hung sei thei talou, kei koima hung sei thang chan hi chu na, ahung sei chu. Ahile boi chapang ho, chu, i chapang pha kho le, iti jeng kati le, i lung i am ahung himo ham khat, i otchat ham khat na, i engset ham khat phat le khun, hiche va khun, hiche lhagao khat i tahsa kon hin apot e. Hiche chun amanu amapa chu i gel tabang banga chu abol e. Ei, nang i na tem kati le, alala, kilala ahi. I tha bei ken khu kihe ji poi. Ahile khat nu chu le ajipa Jiribam a kanja tha achi chu. Kanja tha achi kah hi lum khom u. Kei ta hi sangpi tah kahung hi ding, pasal kahi oi pu ati. Lentah hi kigel ji. E, nakho uva thisan ho chu kamu thei tai ati. Nachop dam, chi chop tam. Kata kapi le, nang nia vang kachop ngam hi e. Katohkhompi u, kakou hon a kavetsah le amai kachop ngam e ati. Nachop le katha ding e. Ajipa hung kah chu ama chu kao kisoh ta chu, aning kah bon a sei ta chu. Ahile ajipa hi kasep got hon le, kasep man hon le. Phone number kinei lou, lhun lhun a chu seidoh pia, thi le thi, hin le hin. Ajipa chu, najinu lupkhompi ten ti ding kati hon hi chu. Kasei man hon tapon, kahuhdoh man hon tapon. Acha chun, akin in ajipa toh hungin, ama jong kei tabang bang ahitai ti ta. Achate sese thenga anu le apa chu kao hita. Hiche chu thisan a lhagao va kikai thei chonset Satan natoh ahi. Hiche tampin seichen ding nadei jeh uva chu kahin jot pai bouve. Nakiboi boi jeh uva chu kahin jot pai. Kiphachen sela, mi sunga lut teng u jongle idoh le, ahi ti chun asei uvin, amatah mi kapet ne ti ho. Kangpokpi te vang vang chu, aumpi nu oi chu ahin pe a ni hon a. Jana kakisum lal behseh a kapi oi kape a tin. Tehsepi oi chu ape a thi achop chu amaha jong um. Lekha kasohpeh a, lekha kasimsah le. Idinga hita chu neibol ham ha kabi e dam ati. Alunghan chu chan bep chu na kia keini chu la. Jan chun kot hong popo la tu khu hi kachi hom da thi kachop di katha re. Kavasena kachop da thi dei tai. A oi hi jingkah langa bathroom a hung doh a, aga kijam lai ta, kalen lutna kachop le themkhat bou kachop le, tija behseh a penga sot doh chu. Ani hon in ahung hon. Eiho chun i proof lou a i to lou chu i sei a kana lou gal a, na lungthim a study nabol chu nabol doh lou di chu. Lhagao thil kiti chu nato lou le nahet lou di. Keinin amaho tah kadoh hon a, mi pet ho jong kadoh hon a, ama mong mong kahitai ta kiphong jong um. Nungah khat kamat hon le, kol in bol in. Henu lam, lhaloi ne kalal val tai. Ni sugim han val tai. Kei kahen ti. Phone in bol chu la. Kan kihoupi le, kan jong ho a kaho. Kijang sa ba le, Teachers Day nia, gollhang ho tamchan chu kama a kabol e. Teachers Day nia khat pa lungthim hi nana, chiphat na chu, nan nung bol le, namin naning na katha hon ding e kati na, anumeinu chu kalhapi hon e. Numeinu kalha hon phat na chu ama chu ol in, kathi ding chan e, nilhah loi hon in, kathi pai dei tai ta, kamat lai tah hon a call in bol hon. Hiche jeh a chu kinel pou te na, akisei a, akihe ti kala kho asei a dang angai hi. Evangelist teni khu theology nei hon ha, jilna nei hon ha, amani ang khu tahsan dei poi kiti ho chu, hinge hinai, hijongle lampi um chu la. Tuin AK-47 hung kichoi le i kalo doh. Alot ji, akak ji, alhep ji kahet lou di chu, katham jing lou jeh a chu. Nam lamkai hon tham le thim a thim diu. Hiche tabang bang chu hichu. Lhagao thu thil kiti chu itohnau um ahi. Hia chu chilang pang jong kihanel ta hih uvin lang. Pathen in achate Kuki nam mite nam pumpi uva vangam ilhunna diuva Pathen in athisan a eichohdoh uve. Hijeh a chu Pathen thu a ikibul uva, alen aneo ibonchang kei uva Pathen ibel uva, Pathen inei teng uleh, inam u damtan tin lungkhat ihiuva, inam u isemtup mam de. Isei bangin, lunghimona, tu khat vela in janin go nasatah in gimnei tah in ahung jui. Hiche vang thil khat amen nati soh kei diu chu na. Khophat laitah jan khat go ha jo ahung ju chu. Pung 2 lang 12 lang hita chu. Pung 2 chan kahah uvin chuni jan a chun. Hiche ni jan a chu ipi asei tam tile. Amat paipai tau chu. Keiho hi nangho tabang agam agam a gamkai a leng um kahiuve ti chu. Ka thaneina cheuva kitham dinga hung kontu kahiuve ti chu. Ipi jeh inem. Namasang uva tohgon um hi, suse dinga kakigot uleh, na Pathen uvin, hiche vantil gilou khat hi ajangin, hiche thil boi ding hi atinsah in. Hia chu tun lha a kahung kon u ahi. Pung 2, pung 3 chan hin chu chu keiman kahoupi uva langa katin u. Ata kisei le thilha thusei natahsan uvin, thilha thusei nalunglut uvin, thilha thusei nalai natiu chu, ahile vetang uva practical chu um ham umlou ham. Gal um de nati pan gal um a, jingthai ni le na program laitah uva, go hung ju ding. Hiche chun Pathen lungthim nopmona, vetsahna hi de ta ju chu la. Thusuboi ding, bomb kam ding, sah le lhang tat to ding. Thisan lonna dinga natong go chun, Pathen in eisuhcham u, eihoupi phat uva lunghang uva hung kon u chu la. Ipi abol thei u, jan khovah imu louva itao uva itin u chu la. Ina nomtah na ju nakidon a, na imun a mobile nameh a, jingkah khovah le na moran don a mi nahou nangah diu chu. Imu louva nampi ina thusim tingpi gudoh leuva apom e ti jong nagel u ngai. Kihetthem to ngai chu na. Ibonchakei uvin ahile ti taute, ipi soh uvam veu te. Janhi a chu chulai taona mun hi dalhah uva, hoilang khat a chu ikitol u le, idam sung uvin Pakai ngaidamna le vilna um ta hih uve. Nahet ding khat ni. Pathen lunghol khat le ni jal a tuna inam u dam hi chu. Ima dandan a ta hi kikhat lou ding. Pathen in ahet chu me ijakai. Akiphatchet ni um nave ta. Kei hi seidoh hen ati jouse kan seidoh got kit tang a tang kate. Ajou le kaloi ho khun itham kit diu ahi. Seidoh ding ma seidoh lou. Kei le he pa koma he apha hi kim thei lou. Min Pathen in apha sei chu ti jong ba. Min ahet kal kingah lal hi chu. Kingah lal ji hi chu. Thil jouse Pathen phasah lou khatcha lhung aumpoi kan kute. Hin tuni hin iti lampanga chu hon Pathen ibel uva, iti lampanga chu hinkho iman uva, iti lampanga chu im diu ham ti hi eima chen ihe nauve. Igel le da jong um lheh tu chung thilsoh hi. Agal jong chu chuti um jeng hen lang, kikap chat jeng hen lang, ipi thuphon jong chu um dan lang, pastor hon ni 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 thum hoilam khat a taona bol chu kium tan lang, ima le kimatha tah tah ipi khoh ham kati. Ipi dinga Pakai chun chulai muna chu vilna chu ahung nei a, tuna hibang genthei hi thoh ham. Hah kasah e, mihing gamin. Ahah mong mong e. Tu chung thilsoh dinga vantil gilou thusa man sol jong hi. Ipi pi hin dem an tu chunga dem kit lou chu. Nikhat na vantil gilou hung kipudoh hin dem uvin kati chu. Modi toh kalimon koikhom niu khu na. Ipi ra dem lou. Ahung ham ham katham de ti chu ahet u chu. Hin dem ta toh. Satan hi chu me chi chu iba na dem lou. Ahibanga dem nom uva. Thilha pa chu na dem diu chu la. Na thipchet uvin. Pakai lou a ivil phat le na dem uvin dihlou chu me. Hin dem uvin ne kati chu kive lhau te kati chu. Akingap cha chan in dem uvin ati chu la. Kei thilha liang kahe ti chu mi. Thip chet u. Dem la lhon jong kam khat cha han sei u. Adem sisi dem lal kati uve. Mi khat kasei nau ahipoi, dem lal ho na. Adem dem ho chu dem lal ho ahi. Hin dem tah tou vo. Kadonbut ding ti chu me. Thugim chu me, kap ding hilang kanu lhum lhum thei ahi. Kakha kape hon a keini hin sun jan um talou a. Kati chu jan khat beh kimang kha le kati chu. Keiho dinga jan um talou. Hichong chu hilou langa ledoh kit mai thei uve. Nomtah a pung 10 a pat a jingkah pung 3 pung 4 chan na kichol u khu jan hi chu. Keiho dinga jingkah pung 4, pung 5, pung 6, tun kah chu pung 7 makhai a kalup e. Pung 7 makhai lupna kijon chu jan um talou tina hi chu. Pathen ipui dan dan uva i um gam u ta chu. Ahi tileu a pang chu imlou le, Pathen iti jong ivil vaipi bai het ta diu ham. Pathen ti kihou ngai chu le ihou hing jing Pathen hi chu. Hijeh chun hapan in pang u tin adem ho jong ha dem in dem un tin akhoh poi. Pakai in athutip inam uva aguilhun popo le phai tai kati kei vang chu. Tho tin tho u te, inam u dam di popo le ahinla. Thilsoh hi kavet na hile. An ngol a na e du chaliuva gentheina nathoh lou le, nau nam mite hin nalung nahei to pouve ti ta chu. Hiche vang chu Pakai tunai taona poina lhunsah hen tiu te. Na e na duchat leuva vaichat na gentheina hung lhung ding na masang uva me. Hiche nikho chu kihet uvin. Seidoh lou ding tiu ja chi kan seidoh e nampi a dei ja. Hiche hi tuna na hiti uva, na kitomo cheh cheh a na lung na hei lou uva, sah le lhang insung thakhat na hi uva, Pakai o jata na kisel uva, na dem uva, mihing khat mai vetna pan hui na ti uva, na dim thei uva, na mel a do teitei ding poimo na sa le, na Pakai te kihou ding ipi dia na mai na sel ham. Pakai in nan sel khum diu ahin, hiche dinga kouna sangpen chu gentheina hung lhung ding ahi ti. Gilkel dangchah na hung guchat diu, na kiguhto diu, na eh na san na duchat liu ding. Hitabang hahsatna chong lhun teng le, O Pakai nan ti bep diu ahi. Hiche chu na kilodoh didi tauve. Tunin chi lunga kou tin taona mang u te. Tun in jong in kisah uvin, phailei jong i cho uvin, gari jong cha, ei, hausa thei lheh uve. Hibang gal a vangin Pathen phattheibohna i chang uve. I chate jong service mo tam mong mong e Pathen ka thangvah e. Ka thangvah e. Ahinla, hiche nikho chung lhung thei. I mailam u hinkho hi. Lung i hei lou uva, i kisih lou uva, i kilitsah uva, hitia hi Pathen i dou pehpeh u le chu chung lhung ding. I mailam u lung, hinkho in Pathen koma tao u tin. Taona in na het diu tunin Bible chang khat chang ni hin simdoh hon kati, Pu Ja hung sim kit un. Apenpen le ka mit aneo doh tai. Akihaha nai mit jong hi chah lha ga mai tai. Lai hin sim suh sao diu hin sim. Lai chan hin sim jeng ta. Jacob bung 5, chang 7 a konin. Achaichan na, achaichan. Jacob, Jacob, James. James. Sim ngai, athupi chu thohhahna tao jing ding. Chuti ahi jeh chun sopite ho, Pakai hung masang sen lungdei hat jing un. Veuvin, lou lhou mi khun aleiset ga lutah chu angah jing jin, gotwi lhamasa le gotwi lhanunung amu kahsen alungdei hat jin ahi. Nangho jong lungdei hat jing un, nalung u detsah jing un, ajeh chu Pakai hung nading anaitai. Vo sopite, oimo nachan louna dingun khat le khat kiphun lou jen un. Veuvin, thutanpa chu kotbul a ading jinge. Vo sopite ho, Pakai mina thu seidoh themgao ho chu hesoh genthei thoh le lungdei hat vettoh a jui dinga um ahiuve ti gel un. Veuvin dingdet jinga thuhlum ho khu eihon i-otcha uve. Nanghon Job thohhat thu chu najauve, chule Pakaiyin achaina umchan, achaina umchan jong namu tauve. Pakai chu mikhoto le mihepi dimset ahi. Ahin sopite ho, ima jouse lah a apipen chu hiche ahi. Kihahsel hih un, van panin, hijongle leiset panin, van panin hijongle leiset panin hijongle, chule adang ipi ipi hijongle kihahsel hih un. Chusang chun ahi natiu chu ahi hihen, hilou natiu chu hilou hijeng hen. Achuti loule themmo changin umkha uvin nate, nalah uva athohgim a um am, ama chu tao hen, kipah thanom a um am, vachoi la sa hen. Nalah uva ana damlou um am, ama chu houbung upa ho kou hen, chule amahon Pakai minin ama chu thaonu hen, achunga tao uhen. Chutile tahsan a taona chun anapa chu damsah intin, chule Pakaiyin ama chu akaithou ding ahi. Chule achonse a ahi jongle hichu suhbei a um ding ahi. Hijeh chun nadam theina dingun khat in khat koma nachonset phong un, khat le khat kitaopi jiuvin. Michonpha mi taopina chu thil nasatah bol thei ahi. Elijah chu eiho penpi ngai banga hesoh genthei thoh mi ahi vangin, go juh louna dinga lunglut tah a atao le kum 3 le lha 6 gamsunga go aju tapon ahi. Chuin atao kit le vana konin go ajun, leiyin aga asodoh tan ahi. Kasopite ho, nalah uva khattou thudih a kona lamvai a aum a, ama chu khattou ahin lepui lut kit aum le, michonse alamvaina kona hin lepui kit pa chu thina a kona lhagao khat huhhinga hiding ahi. Chule chonset tamtah akhu ding ahi, hichu heuvin. Hiche tahsan a taona ding hin nasatah in eihoupin kakipah lheh jeng. Chuti ahijeh chun sopite ho, Pakai hung masang sen lungdei hat jing thoh hat uvin ati. Lou lhou mi ho khun gotwi lha masa lha nunung kinem tah a ngao chu aga sona dinga chu. Tunin eiho jong Pathen in hiche itaonau asan theina dinga chu. Adin tunin hiche Bible thu a ikihil masang uvin taona khat ilah diu apoimo tah khat ahin. Ipi jeh a chu jan ni langa, jan ni a pat na chu hibang a chu program um lai le, ahilou le hibang khophat lai a chu hitia hi van hi mun dehdoh a go ju a ipi thilsoh ham. Doctor pan jong asei pai kagu pon anga tan, hin seidoh ing kating taona iman diu ahitai. Pathen koma ngaidam ikithum diu ahi. Inampi uva dinga. Themmona neilou ukiang ne hon tampi ana that uvin. Tuni chanin Pakai alung lhai poi ti. Tu chungin imacha suhsetna neilou, koi jong gal a bol dinga jong gel lou. Nunao chapang tamtah le sopi tampi hinkho la in aum kit in. Ahile tuni in ngailutna chang khat jong chang jou lou te chun, ipi chan gei genthei kathoh tauva, kahitiu le, vaipo ho chun, ahina banga ipi a vai nahop lou uva, vai napoh lou ham tia, kap puma, mitlhi puma, Pakai koma natao le, Pathen in nalamkai ho lungthim sunga thu asei ding ahin. Hiche chu naladoh uvin, nalungthim u hin, hiche ngailutna chu nalamang tauvin, nangho emotional fashion, sum le pai, hiche chu nalungthim a nakhum uvin, hiche amang a nangho chu nagel tapouvin, Pakai lunglhai lou jeh a, ani kitip lou go ju ding ahi ti. Pakai nalunglhai lou navetsah ding go ju ding, navang u set le, lou ma chi vo jouse mun lha ding chu. Nethei uva, natipat, nahise jong hung lengdoh ding chu, chu go a kona. Hiche chu Pathen in nampi, Pathen lungthim isuhnat nau vetsahna ahi. Hiche ho jouse chu asei got le, asei chai thei ha le, apohnat val a le, Pakai ipi dia khongai ham, Pakai vilna jong ati le, ahilou langa nalah doh u chu. Pakai in eihung vilsah u chu. Tuni in hilai a hung chengse in. Thil dang kasei got vangin, ka impai got vang chun kahi thei poi. Taona mang ute kahin seidoh e. Taona mang ute. Khatvei ni jan, pung 3 pung 4 chan a chu, hilai mun a Pathen in ahin sol, vantil gilou chu toh kihou a kiman ahi. Kadam sunga thilpha kasei nom lou, eikiseisah. Nangho melma dou kahi lou ham tuna, nangho dinga pha eikiseisah, lunghang. Eisolpan, ama natoh nom asei nom lou ho, thil singen ho chu tong dinga, avantil gilou in sol in, hiche che um ding ahi ati chu. Kahet kamu ta chu, ni thum masanga chu. Ahile, ken kana dei chu program um jong chun, houlhacha ho khat hi dingdoh henlang, Pathen cha ihinau, Christian ihinau, suhlatna ding chun, sappao nal tahtah conduct ibol uva, hoi tahtah ikivaipoh lai u chun, kidang asah ding chu tobang thinglhang mite tiu chun. Hiche ma chun khat dingdoh henlang, Pakai tunin kahiti tauve, kagam vaipo vaihom thempau nan sol in, abona chu gopma taona khat chu man thei lou ham kati. Christian gam hi a. Hichong chu asei tai jan lhah in. Pakai nasel uvin, miho masanga Pakai najachat uvin. Pakai tuna nangho nam mite ho najachat diu ahi. Mihing lung chu nalungthim dimset in nakhum uvin, hiche chu nagel uvin, eihe teitei le, eimu teitei le, eihe le ti bou chu nagel uvin, lam alen ding ama mu ding chu nakichu uvin, Pakai loupina phung ding khat cha jam ahi. Neisel mang tauve, ati na Pathen u alunglhai poi ti. Tuni hin adang gel pou tin tao. Athi sese, imi isateu, icha inao, i u sopi, i u sung geldoh tin. Amol lhagao neipa sempa Pathen chun, hiche ngailutna ilahdoh uva ihaimil thei pau chu apohnat ahi chu. Athi ho chu lhase uva, gamla le asei u hitalou pi chu. Aneipa Pathen chu lung-oi lou hita chu. Tunin ilunggil cheh in, u Kiang hon atha hihen lang, Ehsan hon atha hihen lang. Inam uva tuna Pakai lunghanna gol a da hihen lang, Pakai in a-o thenga eivil theina diuvin jong. Ibonchauvin, inam pumpiu damna dingin lungthim kisih in taona nei ute. Taona nanei khom ute. Phat chaina keiman hin semin kate. Pakai koma kisihna taona mang ute. Ngaidam thum ute. Pakai ihaimil uva, Pakai sanga lenjo leiset a um banga igel ho. Nampi damna dinga, nampi galsatna nache masa, ahinkho ana todoh masa, namollem masa ho, kaji kachau, kanu kapau, ka u kanao ho jal in tuni in Pakai, adam nalai hon kinepna kanei nalai thei u ahi. Amaho jouse jal in jong nang kathangvah uve. Adalhah insung Pakai, nachaten lunggel khelna kanei u le nei ngaidam un. Kachung uva nalunghimona le nadeilou kaboldoh katohdoh ho nei ngaidam uvo Pa. Kanam chung uva nalunghimona ho, nadeilou a nang sanga kadeijo, kangaijo, kageljo namkha jong le nei ngaidam un lang. Kalamkai jouseu mai a jong namel musah in lang. Alen aneo mi jouse ma namel neimusah uvin lang. Ngailutna bouna katoh ding nati e. Nangho khat le khat nakingailutna chu kei neingailutna ahi nati e. Ngailutna beihel in na natong thei poi. Tunin kanam sung uva kingailu uvin nati e Pa. Kilungset uvin nati e Pa. Lungkhat hiuvin nati e Pa. Hiche jouse chu hung guilhun teng le pah banga nalun diu ahi nati e. Nathupeh kanit thei uva, kajui thei uva, kanam u pah banga kalun uva, akidalham louva nagam kalhun theina diuvin, kanam pumpi u phatthei neiboh uvin tin katao uve. Hichan chan neipuinau kipa thu kasei. Kachung uva nalunghilouna te neingaidam in. Gol le da hin ijakai a nakhut a um ahi Pakai. Napanpina kathum uve. Nangin nakamchang tah a neivil nau jong kangaicha uve. Nalunghel a neivil diuvin katao uve. Vantil gil ho thupha china neipeh uva nansol a, thilgu jouse nahung seisah jeh jong kakipah uve. Ijakai chunga loupina hung chang dingin Jesu minin kahung tao uve. Amen. Hallelujah. Amen. Ta Evangelist pun ahin simdohna Bible chang a chun, thohhatna tao jing ding atina ahi. Thohhatna taona ana manga gal ana jou ho i Bible uva abonin sim hih un, ga anung vet leu hen. Job hinkho imu uvin, Elijah hinkho imu uvin, Abraham hinkho imu uvin. Themgao tampi naho masanga nam ho chu navetton uva najui diu aume ti chu amaho chu asei. Ibon uvin Bible isim thei uvin ihetauvin. Abon bon a kasim angai poi. Amaho mi masa ho hin ipi ti dan a lolhinna le pachanna nanei u ham atile, thohhat puma taona ana pan jeh uva chu galjona nanei u ahi. Tunin jong eihon itup thupi pen diu chu adang hilou, thohhat puma itao jing uleh Pathen in gal eijosah diu ahi. Pathen pel in imacha cha umponte. Mite chu sepai le sakol in akisong in, eite chu Jesu a ikisong uve. Amen. Chule tuna Satan gal isat u hi, eiho dinga igal u number one ahi ti hailou diu. Hiche Satan gal isat jou teng u chule adang sese chu abaisa tai. Satan gal, Satan in adei thupi pen chu mihing khat damun a puilut ding. Kukite suhmanga damun a puilut ding. Tujan kagisah u, jani chun chapang thum kaman uvin live a hung kibol, man pon abol ham la kahepon. Hichea chu itobang ham tile, hiche ho thum chu tuna ikhailih dei ve. Suisa ikikhailih go. Ahon uva mailei a khailih go khat chu mongphung khat akeh atiuvin. Tuna phu ana chi naphu diu ve katiuvin. Akikhailih go ho chu kaumsah uvin. Hiche chu ipi ti dan a moi nakhailih go uva. Ahile ipi ti a bol uvem tile, apa neo min a khat chu akou, khat chu amapa min a akou, khat chu ani min a akou. Kani neikou ve ti phat le gamlang adel. Kapa neo in eikou ve ti phat le komlang adel. Kapa in eikou ve ti phat le hiche mongphung noiya chu. Anu um am tia kasei te, mongphung a te chu. Anu um le nahung dingdoh thei ahi. Mongphung noiya kikhailih go chu vam dan te chu. Hung dingdoh ta, hung dingdoh ta. Hilanga hung ta. Thu kisei ho hi, eiho nam hi akidem hat teuvin na. Akisei phot na ka modon don kasei hon nei sa ti jeh uva chu a witness kan kou ve nu hi. Achanu hi school kai a amsah u ahin, nikhat hi, hiche mongphung noi a chun video ahin bol tai. Video ahin bol in ahung kikap min, akikhai li got na mongphung chu. Anoi in video ahin bol in nomtah in mongphung a chu hung kichim dan ta chu. Anu hin alim amu phat phat na hi, i phone abol a. Hiche nu chu ana koudoh uvin lou lai a mongphung a chun ame atia khatvei ana sem. Hung o nung a heu lang hin. Ajole kathusei hi live a vang jong ajo aisah jiuvin na. Kei hin atah lou kasei lou e. Nachanu chu hoilai khu nei tah bang sei ta. Nakho chu hoilai tam. Kei le kakho hi ahile, hiche Ukhrul District, Zalianbung kho ahi. Keiho hi kahiu le na. Kachenau hi Ukhrul District, Zalianbung kho ahin. Tuletua kaumnau hi Chandel District a hop Lungja a khu na. Lungja a khu chulai a kaum uva, chapan a khu kachate school kakaisa ahi. Ahile nachanu chu mongphung a ana um ji chu na. Kachanu hi na. Class 4 asim kum a pat na hi dammo ahitan. Hiche kaumna lui lang uva pat na chu dammo ahitan, muntin a kana jan a damlou ahi. Ama dammona hi, chuti tah chu lum loi loi, piang loi loi chu hiji poi uva chu kum khat le khatvei vei apha ji a op lai hi. Kum khat le khatvei, nivei apha ji, chulai hin aji hai thei ji lou. Doctor kavetsah le ahat ahi ti, ahat langa kajan jan jeng u. Ahile ta chu hinge lang chu sot in tin. Ana kikhai li na got mongphung chu hoilai ham? Ta ana kikhai li na got mongphung chu ahile. Tua hi, tuletua Mailei a kalhona, vadung pang ahin, Lungja a khu. Vadung kom ahin, kanglei ahin, kakanglei chu khat hi nema, khat hi gasang. Akim lai tah chu mongphung khat ke. Hiche mongphung chu sang kasang lim ana kila ji ham na. Ai lang chu sena na, asa na nem chu na. Hiche va chu, kei hi Lamka a kahung doh teng le, school kikhen teng le, u ho toh Mailei kathot ji teng le, ama Mailei thot uva mongphung a chu lum ji a, lim kikap ji. Video abol ji, status ho jong akoi ji. Ahol mol nikhat mongphung a jong chu nam ji. A status hi kavet le mongphung a chu alum in lim akikap a nui ja ja jeng in a u te khon kabol le. Mailei kithona ama lah khun alum in kakou lha jou hih ve atin. Kou lha uvin lang in lang a tuma man in lang a hin pui ta uvin. Nui he mongphung a chu. Kati le chat a u te na an pui u. Aga pui uva mongphung a pat na in lang a. Jan nia imat u chu na. Jan. Ta hi na gih dan hon hilong. Ka gih dan nom ta imu na. Nom ta imu. Pathen in damna pe hon tai, Pathen thangvah u te. A mongphung design an sei got le phat sot lut dei ja chu na. A kia dan, a kon dan ho an sei got na hin, na ka seisah lou hin. I ta, i sei chu. Hichu i sei teng le atamjo hin. Keini hin ka nop nop ka sei a, ka nop nop hi ka hil hon a, ka mat hon a, ka houpi a gel u hilou chu. Tan se khu a veng chu ka hai kit ta. Lunggim tah a khoilou a hung kijong lut na. Hiche mongphung a chu ka tou jia, ka nui jia, selfie ka kikap jia. A thanom mongphung a chu, thilhapa chun, gulpi chun mongphung a chu kimuto ji hon a hel ji. Nom asah ji uva. Tuni pung 10 a chu, hiche mongphung a chu kikhai lih dinga guntup sa um ahi ta. Tu hin adam in ilah uva jao tai. Hallelujah. Lhagao khat ihuhdoh ta chu na. Hiche chu Chinkholam in adamsah hilou, Thanglensen in adamsah hilou. Koi ham adamsah chu? Pathen. Jesu mina dam ahi. Jesu mina iti dam thei ham itile, mihingte lah a chu ngailutna um teng le ngailutna na kitohna chu Pakai pang ji. Timing lou a hung valut u ta chu. Ahivanga ka nungsol thei hon, ka imut thei hon, nomtah a ka um thei hon ahivanga Pakai ngailutna chun kiging jinga eikoi hon jeh a chu amang chu kana boipi kha hon. Aboipi mihing keini kam le lei Pakai na jah a, adamsah chu Jesu ahi. Hiche chu Pathen in tuna ibon uva kingailu ding le Satan gal sat dinga eidei u. Taodam a chom umlou pa chu. Tahsan a taona na napa damsah ding ati. Kei taodam vision nei themgao kati ho kal a leiset chunga mi jou umlou. Tuni chan in mi kadamsah ati ding chu seisang chu kithi le kinom jo ahi. Kadamse kati khapon, kakam jong apot khapon, dam jong kadamsah theipon. Oi pi, ama nasuhdam chu kidang e tiuvin. Ken kasudam poi, sei hih beh uvin kata kapho ji chu. Achu eibol hilou chu. Kei le Evangelist Thanglinsei mi suhdam theina tha Pakai in eipe hon poi. Pathen in angailutna chate atahsanna banga damsah ahi bou. Tuni chan in ken mi kasudam khapoi. Pathen in nadamsah u ahi bou ve. Hallelujah. Pathen mina dam u ahi bou ve. Seithem le kakam hon athip jeh a pengthah jong koima cha aumpoi. Alungkot honga bot keh a, alungthim a thusei chu Pathen ahi. Jesu jal a hinna nakimu ahi bou ve. Ahivanga, Jesu kangailut hon jal a chu, Pathen in jong natoh ding tin mihing ajah ahi. Satan in jong natoh ding tin le mihing ajah ahi. Mihing ajah a cha chu ania khat Satan, khat Pathen kihe thei. Hiche khen theilou ho chun, Pathen hi umlou a, agel jeng u, ana kichai, ana thi ta koi u. Satan jong hi hoilai khat na, Christian akihi phat na chu, lhaimang kei a kho gel jeng. Ama la Satan dei a chon. Satan in aumpi a, aumpi lam kihet lou dimset. Aphat na pha kigel ama chu la natoh lunggel chu vele Satan a chu. Hiche ho chu kaona hi lam, thilha na hi lam nakihet pouve ti ho chu. Keiho haosapu toh Evangelist Mangboi jinu ana kidai honin. Kao hi lam kihet lou chu, nakihet nam te nakitoh tutu honin. Khat pan thim nakihet nam tile, kei vang kao lam in eiphat chihsah naitai, ati. Haosapu koma, hepa nang nakiche tam atile, kei kakiche jep hi nai a, themkhat kakiphot chih na ngai atin. Ahung lhun honin hung toh the thu hon, thuphong ma pho hon chu. Nangho totna di kahi um ati. Namai kha hon de. Acha cha niu na ngaidam a kithum hon. Ka haosapu jong kha nei jang kei chu. Themna kikholsil mong mong hitam, lai mo, nakichih u hitam ati. Kahung kiging mo to soh kei u. Thilha hi lam kihet lou atia chu, kahi tam, kahi tam ati u chu. Atamjo thilha soh a ipan jiu khu la. Jouse, kinah kinel, kimitthip loi tum sem. Satan a chu la chu sum. Ipi chu na chuti lungdon u ham. Satan soh a panga pan lam kihet lou dimset. Nu tampi, pa tampi, ju le kani a kanja a kivei ho khu Satan soh khu la. Amaho khu neh hol a kigel u, thengsan a gel u. Satan soh hi lam a kihet lou. Hichu a chu seina hi chu. Tuni hin eihon imacha ibol thei pon. Taodam themgao vision nei um pouve. Tahsan a taona na nanu napa damsah de. Hallelujah. Tuna itahsan a itaonau chu Pathen in natoh ahi. Ngailutna na katoh ding ati. Tahsan na neitan tauvin. Pakai in hichea chun keiman natong nange ati. Elijah genthei dan a chu ba themgao hon chan geiya sugenthei u tam. Na Pathen hin kouvin, keiho Pathen jong hin kouvin kivelha taute ati. Ahivanga Bible in tunin kihahsel hih uvin ati chu nale. Tuna kihahselpi ding kalunga um ji chu atamjo hi. Ahivanga Bible in aphal lou. Acting nabol honin, drama nabol honin, hichea hin training nabol chu ahung lik nge tiu chu. Hichea seipa chu kouva, hi ipi min hijongle kihahselpi ding kalunga um chu. Achunga chun thil lhungchat a nang kei kamong le lhungchat le kalunga um chu. Pakai in kihahsel hih uvin ati. Ipi jeh ham itile, Elijah atup uva, agut uva, Elijah toh kimuto uva chu, Elijah in ipi abol ham, tahsan tah a taona manchah dang abol lou pi chu. Bou themgao 450 ho jona dinga chu, Elijah in taona man chu. Lunglut tah a, amaho hi lou lhou, gam a, gam doi, gam lei changa, gam pu ho chu la na gam. Hiche lei hi agot lou ahile amaho hin Pathen hi amu lou diu ahitai. Hichun ka Pathen nahina hi musah tan Pakai ata lunglut tah a taova chu kum 3 le lha 6 sung agam u guti khat jong ju. Thingna louna go gam ta, leiset go ta, hiche chun ipi bu le me sep tah doh. Ahet doh doh chu ama amu ahet vah lou chu. Tua jong inam uvin, ola in het diu thil um chu. Lamkai hon ahet tau chu. Ihon vang het nailou piu chu. Tuni jong lamkai ho toh kihou diu chu Pathen toh. Ihou hing jing Pathen chu ahing hi chu me. Hiche tah tah thi ma kit diu ta. A Pathen u chu hoiya hung kit hitam ti vin tin. Ipi a hung am, ipi gari a hung am, a eng eng a hung tot kit di chu. Salanga nam sipai khat pa hung totna hu val ta chu. Christmas hung lhung ding, phalbi hung lhung ding, kum ei na man diu, keima che tange. Tot nopna changa nei chu na ve tau ipi hung lhung am. Akhanga ipi mama na kihet nan kati chu. Ka taopi chu. Tot thim mong mong le Pathen hi mi lungset thim Pathen. Nineveh sumang gua huhdoh pa Pathen. Jonah tui la le la hinkho huhdoh pa Pathen. Umgui kesa thisah pa Pathen. I het u ngai chu. Hi Pathen hi daichavai thei hilou pi chu. Elijah jong chu daichavai uva, tot nopna neina lam uva chu gutui akha chu la. Hiche Pathen chu i nei u chu. Hiche Pathen chu ken jong chu ka life a ka proof kha chu. Sot lai peng khat ve ka sei ta chu. I doudal hon, Christian dou hon, ka bathroom ka latrine ka kitchen a, ka hand pump jong a at tan uva, thi a na so be jou kei u, UP gam a. Eiho, Pathen phattheibohna chang, Mangboi Singsit, eiho group a intelligent pa hon na dong leu chu. Hoitah a na seipeh diu. Ama um pet chu. Abona, ka na la subit uva mon tui a kilhau uva. Ka nei Nazareth Jesu, Elijah Pathen ka Pathen nei le, tua tui lung khu kan sa in. Hiche sese chu ka sei. Kampang sunga tui kichai. Paima tui lung lai kang ta. Ka sei le ka ki-oi lou chu ka jachat chu kisei pha toh ka kilo. Ka Pathen thahatna chu ka sei. Mangboi jong na dong tauve ho, jia group a khun ve ta keiman ka na. Admin jong ve ta. Mangboi Singsit chu phatah in phone bol na dong. Aman na hil chin. Pastor Khailam toh na dong le. Amaho um u chu chi pet na. Elijah Pathen chun tui akha phat na, abon uva boi uva, kampang sunga tui mal khat jong kimu talou. Ni li ni ahi, ni nga ni ahi, alungdong behseh uva, ka kot an kiu uva, ladu an choi uva, kot ahung kiu uva, ka hon le. Pastor Khailam khun, vo mingol nu, na tao kit ding tam. Ei pho chu. Kiletsah ji jong kijil dom dom in na ngol vale. Evangelist Thanglin sei tabang chu ama kho chinga chu. Kibang tan han chu amani. Amani chi nei chom be. Kot an kiu phat uva chu ka lai hung na a, aapko kya chahiye kati chu, ipi ham na dei kati chu. Pani chahiye ti chu. Tui ka dei e ti chu. Ka nui a. Na u kei don dinga na phal lou jeh a chu, hepan tui jouse khai tai. Ahi ta chu ka sei ti. मैं आपका दीदी, सक्का दीदी हूँ। मेरे लिए हमने पानी रोका, इसलिए परमेश्वर ने पानी खत्म कर लिया। अभी पापा से मांगो, नहीं तो नहीं मिलेगा, kati. Hepa koma kithum kit na khuti lou le, na dam sunga chu kampang a tui um lou ding tai. Di ap mang u na ta. Nang na kha chu la nang thum ta. Sap nal khul lung ga mi. Awang cha niam dan da. Nal jouse chu ka honpi kit ding e. Tao vin e. Tui vut hon fit jani a vum ta lou. Dimset no. Hung kituh to vin round in ka ta ka kituh to sa. Hiche tui hi kei don dinga na kha jeh a, eiho i Pa u i Pathen u chu khat in ama chu lunghang a, akha ahitan, ta i thum diu tui hung doh kit diu, na dam sunga na sopi don dan na it kit talou ding ta, ho ta ka ho a, ka kituh to uva, He Pa, Pa tui nei pe vin ka tiu. A pet pet na, a vu nau, le na chung lung a. In vel lang ho jong a kho. Pathen loupina kan phatchetna chu kan sei pa hi Pathen thahatna chu. Tuni chan a, voice a news sei ji pang hun bang khat an sei chu. Hiche thusim. Phone a na voice a thusim sei pang hun sei ve ta. Kidang mong mong, Elijah Pathen ka nei, hingjing Pathen chu ahing ahi ti chu, ken jong ka dam sunga ka heimil talou. Ka phatchet ta. Hiche va pat na chu thipbeh a ama ham talou. Atehpi chun Pathen aho. Pathen thangvahna malang testimony kan jot pa. Hiche Elijah Pathen chu tuna eiho Pathen thilbol thei chu la. Anop le go ju sa, anop le ni asat sa, anop le vannoi tui sanga suma, anop le ganhing muchi jouse apah lhah sah thei. Anop le natna hi vei an lhai, bon vai gam lhah thei u. Gal sesa kithi ding lou pi chu me. Tulai jong tipat khat leng in te hung kihapoh mong mong u. Ipi asei em? Kao ho, tuisi ho, hiche kao lengpa in, maha tipam hi kaha bol uve, athisan chopna dingin abai e ati. Hichu ga pa mai le thisan a kichop nom e. Alom alom a hung jeng u chu. Hia chu tuna tahsan tah a i tao uva, Satan gal hi do uva le, Satan chu nose ama, Joab ni teng le, Pathen loupina chung uva lhung ding ta chu. Satan gal do ding hi uva le, Pakai hi alunglhai lou. I melma u het lou pi uva. Ka sei chu me Bible jong hi, i ta hi jan nia pa di di chun a oi an kikan a va, ana ka lhep lhau. A kikan cha khe pu na, ka sut lha na na chu. Tu jan a gi ve ta, hoi a mam na to vam. A oi a Bible kan pa chu ya to va. Hoi a mam o, e chu ko. A, hung kikhin nai ta min na mu lou pi chu. A kisei jouse proof chat chat le phan na. Chi pa kho hi. E, langa sang kho ka nga pa kho. Pathen hou dan hilou pi chu me chi su. A oi a Bible a kikan cha khe, sima tao a jui di bou a oi a kan di hilou chu Bible. I lamkai ho jong an ki-o tho diu ka ginmo. Amin sei pong ka ting tu malama Kuki nampi gam soma panpina hung de ti pa thuphon in asei chu kei kei hin ti pa chun. Achanu hi chana sa hian o pi chu Bible. Kei ji bou i ja diu na ki-o diu hichi na ja lou diu hi ta. Achanu a ngong an o pi a. Taona ka manpi han chu ka puhnat lheh hon chu la. Achanu chu adam jou tapon. I Pathen hou i kihil hou i kihil leng ka mu ta chu. Hiche Bible a thisa tabang a i hou chu almirah ninga koi ding. Christian khat ni ja chu table chunga nam mei mei lei lung u mong. Bible lungmon pi tama tam chu. Asunga thu sim lou, jui lou, anam le chun ana ran khat na chu, Christian hina khat na chu, table chunga nam mei mei le lungdam. Kon khat thinglhang lang ho khun, sin te ti kiva almirah chabi kam khun te. Achanu neo lai a cho jong tu chana si lou dimset, achanu ji nei ta. Ajeh chu Sunday niam khat le bou aga lah ro jiji uva, adang si le chun chabi akam khum u, si khan te tiu chu. A inu chu me sit ding hi, Pathen tabang a gel uva lekha hi a inu chu. Asunga chu sim loi loi nang, jui loi nang, phong si loi loi nang, thah thah kichoh tang. Bookstore a dimset khum e. Pho kei di chu me, sim kei di, keiho a khu ve ta vang chu. Hai ta ho kibol a tal lhagam ta ta, athah khat cho sa ka kikoi. Sim di chu le chu study nei di sim di chu me, lekha chu me. Asunga a Jesu, athu hi kila diu ja, a cover hi ho diu hilou pi chu. Hia chu cover a tahsan ja chu oi a na kipo a va, jan la um nalai ve ta, kisi cha khe. Sunday school a jong hil kha lou ham ka het lou. Gamkai pastor jong nei lou ham ka het lou. Ei kisuche lou ngai chu. Haosa le Pathen lhacha hon pan i lah diu chu me. Satan gal douna dinga, i mite i khosunga cheng ho, ipi abol uvam. Ka gamkaina ka mopohna, baptize changsa ho iti hin uvam. Hiche ho chu hoitah a moipoh teng ule, pa bang a i lun diu ta chu. Tuna Pathen ei sap sap u chu hi chu me. Chinkhu lam thusei chu, na chuti dou a, kei thusei jong la hi ne, Bible in asei hi lan ne. Jui u te. I nam u damna dingin Pathen ei kou ve. Tahsan ta, Elijah taona, Job chu ven, atahsanna ichan gei tuam. Tahsanna tao chu Pathen hinkho kile doh sah. Abraham chu ven, tahsanna athilpha bol jeh a, tuna tahsan te dinga i pau hi chu. David chu ven, lengpa chu itobang mi ham tuna, Pakai Jesu hung penna khanggui a sima um chu la. Koimacha achamkim umlou, koimacha alhingset umlou, vantil tobang koimacha khatcha penglou pi chu. Thempu masa ho jong anam lou ding, peng masa ho jong ana chamkim lou ding, tua ho jong ichamkim lou ding. Ahinla, tahsan a, kicheh tah a Nazareth Jesu tahsan a, panla tao ho chun Satan gal jong ajo ding. Jan nin jong jan lhat jong asei in, na gal jona diu le Satan gal na jona diu hilai ahi ti chu. Hiche asei tah tah hi pu nanu chu na. Hilai ti chu i nam pumpi a di hita chu. Chinkholam ti chun gel da nang Thanglinsei ti chun gel da ta. Houin khat kikhopna khat, kiloikhomna khat chun gel jing tangem. A kei chu ka phatchom a, kei dinga ipi ham khat na bol got jong hilou pi chu me. Hiche lai lhang mopo pa, agam lhang neipa jong hin, cement bag khat jong pe kha lou pi chu. Tuna hung kitung gei agu pa. I lungthim a i gaosap ni tam bou. Sa langa in thah kisa ho khu JCB puiya ka kai sit di lungam. Ai pi chilai chu kidalha lele ana. Ahivanga i kipa diu khat chu. Damlou ho taona dinga in maiya bu neo na phi nu chu ama sa. Hilai leitol na sem ding ni va nampi dinga leitol kisem nia ijat ham khat na hung pang. Chinkholam vanga kithopi kha lou pi. Anchang bag khat jong ipi kha lou pi. Ka lunghang tho. Jan nia samsau pa jong kitung ni lhum keiya thuphon angai a. Fridge ka kicho re, washing machine ka kicho, eu eu in tin, gangchal in khat hin pu tha so. Acha chu khat i la tha. Chong khu chi khon te he chu. Am lo kan kisei se ta di le. Meithal cho ji se se hen te dang khu chi ma chi. Min hi bang lom lom a i vet be ta va jong ka ta ka lunghang a jan nia chu washing machine khat ka kicho sa. Amai kha chu na pha chu na. E nge. Pathen phatthei boh in tin. Chapa jong khu cho di khat ma tun kisei hi ve. Cho loi hi di lou cho. Ka pa koma ka ban he si si nu pa le he ta ve to. Hi a thei hiu chu me na. Hijo, ipi chu hitong le nam chu adam ding chu Pathen adei chu tuna. Kingailu uvin ati chu ngailutna number one. Second na tahsan a taona chun na toh ati chu. Tuni chan hichan ilhun u hi tahsan a itaonau jal hi chu. Gel mong mong tang un o kan kute. Iti gel nep thei diu ham gel mong mong uvin e. Iti in pui uvam Pathen in sim tang o. Ilung u leng gam ta chu imacha cham talou pi chu me. Jin le vei hom gam ta chu me. Hiche lai tah tahsanna mitlhi tum hung valha pa. Asamsau pan asei khu la, lungthim pohkeh a taona tiu chu kahe khapon, hiche va hin kapohkeh e. Kalungthim a hung pohkeh e ti chu. Hiche apohkeh lai tah chu Pathen in amu. Nikhat nia nam lamkai pa hunga, kimu mun lou chu naicha khat nam vanga hi. Ahung jongle nung langa kisel jia. Alunggil tah a, henge Pakai tah a atou a chu, lhagao ijat asep ham gel tong. Mopohna nei hi chu. Agam um chu. Mi javal thi the ti chu la Tuibong a. Thilse bol ding um chu. Atahsanna jal in na Pathen in ahuhdoh peh. Nangin sita namu mai thei chu alungthim mu pa chu Pathen hi chu. Pathen hita chu natoh ahi chu. Hita chu Pathen na mihing mitmu le Pathen mitmu kibang lou pi chu. Pathen in phatthei boh diu ahi. Tunin Satan galsat dingin nam pumpin kigo hitin, kan kute. Lhagao mang ding ho hi a number one in khohsah utin. Thilha sanga doi le kauna thah gon ho hi huhdoh utin. Kingailu utin nao kiu ti daute. Hitiang chule hepa lung oi tante. Thilse bol phabep hung um diu thai ni le, thilse an bol diu. O, Pathen lhacha ho, nam lamkai ho, vantil in aumpi jeh a chu, atohgon u chan molso jou lou diu, hung jum diu, ajou le hung kilep diu, imacha kabol poi anti diu, hung kithol diu. Hichu na Pathen ho, Pathen cha nahi nau, suhletna ahi ti. Kan seidoh lou kei kiti tai kati, ngatang ina. Aban kisei be kit le boi, ana sei hi. Hitiang chule, nam lamkai hon thipbeh a taona namanpi diu, nachate angol ho chu nataopiu le, hung kisih diuvin, news an ji diu, kei kaipui anti diu hi. Abol ho mama chun keiho bol ahipoi anti di hi. Bamkam gu pang chu hung ta chu. Kei kinganse ja, Tuibong a chu Bamkam dai vanga, iti bata. Ikhat pa, alamkai pa hin Pathen abia le ati va kicha uvin tin, kakam talou diu ahi. Lamkai hon nana mandan pouve ti mai thei u, kiman hih ve ta. Amin kiheng le nakiseipi pouvin tin. Ahol kit mai thei u chu agu a. Na kiseipi hi ve to. Ahivanga approve mi tampi kom, eyewitness. Kidang chu la na, crore 1 tabang eipeh le vang chu seipeh jeng thei. Amu a kat doh le, crore a lakh ti ngen chu na. Crore jong chu ijat ham jong kahe deh he ma ka ga sei mai mai. Samsao pan, hibang thu man tam hi, a lakh a lakh jong kicha jou ponte, crore 1 nin pe de kati. Na het nom nom, na het lou va, na hoi pe ra man na het lou ham. Crore 1 jong kati an chang beh khat beh an pu mo ham kati chu. Na, an chang beh khat chang an pu lou chu me cho lou. Thu hu jong kila, jong kila, jong a ching a ching ga mo. Themgao dan a langa khon kisei pha kit. Jing le go hung jo ding, iti a phat vang kihe lou. Boina an sem diu ahivang a i boi lou diu. A ti le. Mi ho hin angai nom. A, nang iti na het ham ati le, ki vision nei sa chu. Ahile hung lhun phat na chu mi ho chun va, asei chu tah tah ahi atiu chu. Na le, kisei phat na thei chu le pi kho. Pathen i puinau mitmu chang chu mei nam mi teu. Hallelujah. Sei lap thei ahipoi. Tua jong hung lhung di thil tampi aume, lamkai hon ahe uve. Pakai lunghimona jong ahe uve. Imaban jong ahe uve. Pathen in anam mite eidalha pouve. Hallelujah. Lungdei hat in, Job bangin thohhat in taute. Elijah bangin Pakai dongin thohhat in taute. Pathen aloupina imusah diu, inam u apui ding. Hallelujah. Pathen loupina chang hen lang. Thugu tampi jong kahin seidoh tan, kadin be be le hung boi ding jeh chun. Sot jong asot tan nga tang kating. Nahet nom u le kit phat le kaseidoh thotho ding. Evangelist pan, bonchauva dingin taona ineipi uvin ti tuni phat u achaina hung hitante. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pathen henga lunggil in ana tao soh kei uvin lang keima ogin in hung pang e. Taote. Hallelujah. O loupi pen ka Pathen u. Tuni nikho phat pha loupi tah neimusah uva, neingansena kin ho ka nampi uva dinga maicham taona meite ho tikhom a, taokhom jing thei a, tuni jong program lolhing tah neichaisah tah jal un kakipah uvin. Hallelujah, namin theng kahin thangvah uve. Nalhachanu nadinpin, ka nampi uva ding le hung khom ho jouse online a pang ho hen kajah diuva, nangman pha nasah cheng ho nahin phondoh sah tan. Aja phatchan a dinga lungthim sunga nangman phatthei naboh a, ka nampi uva dinga nangma dei banga lungthim kikhelna le kisemphatna kanei theina diuvin, phatthei neiboh soh kei diuvin kahung taovin ahi. Kakimanchahna sunguva kakhelnau aum khah le neingaidam uvin. Tuni hung khom ho jouse le online a pan hinla jing ho jouse jong athah beh a phatthei naboh din kahin taopeh in ahi. Ajeh chu Pakai, nikho jong mihing sima tampi hi nangma mapuina jal in ni 700 val jen hi, hitabang nisin kahung kalsong khom jiuvin Pakai. Keima hina kajo diu thil ahipoi. Hijeh a suboi thei ho khu nangman chomkhan jing in lang, mihing hina poimo ho jouse nangman nahetpeh a phatthei naboh din kahin taopeh kit uvin ahi. Pan kalah jing thei uva, lhasam louva, ka nampi uva dinga kataokhom jing theina diuvin, khat cheh in kapanmun cheh u le katohmun na cheh uva phatthei neiboh uva neiumpi diuvin jong kahung taovin ahi, Pakai. Hichan chan neipuina ho kipa thusei in, Pakai, loupi tah le kidang tah neipuina te ho jal in namin theng kahin thangvah uvin, ka nampiu neidalha lou jen un, ka lamkai te ho hin, vaihom thunei ho hin, Pakai, CSO lamkai hen lang, houlhacha hen lang, haosa hen lang, mipi ho kahiuvin, akhatna nangma kakoi jing thei uva, hoilai hijongle nangma kadinpi jing thei uva, nangma bou lolhinna aume, nangma neitun diu ahi, midanga kona lolhinna ima kamu diu aumpoi ti tuni athah kamu chen uva, nangma kabel uva, jachatpi louva, thi chana nangma kakipeh ngam theina diuvin athah in, lhagao mitvahna le halna le hansanna thah neipe diuvin nakoma kahung taovin ahi, Pakai, neilamkai jing diuvin, neiumpi diuvin, ka nam pumpiu le keiho jouse nakhut thenga hin vopsah in, kabonchau thakhel in huhhingpu Nazareth Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. sot dan chu.